กับSMG พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือในส่วนของเหมือนตัว value chain ของเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังหาพาร์ตเนอร์อยู่ใช่ค่ะคิดว่าจะหาได้ก่อนวัน pitching ไหมยังไงก็ต้องก่อนเนาะแผนเรามีทำโปรเจกต์ไทม์ไลน์ไว้ว่ายังไงอะคะสำหรับตัวซัพพลายเออร์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ก่อนวัน pitching 1 อาทิตย์ค่ะอืมอืมเรา pitching วันไหนนะ 26ที่ค่ะ26ลองดูว่าสามารถหาให้ได้ภายในแบบเหมือนภายใน within แบบเหมือน this week อาทิตย์เนี้ยลองดูว่าได้ไหมเพราะว่าพี่คิดว่าข้อมูลที่เราจะต้องได้ก็คือคอสในการผลิตเพื่อที่เราเนี่ยจะมา calculate ได้ว่าต้นทุนในการผลิตเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะแล้วถ้าถามอย่างนั้นในใจเนี่ยพี่อยากรู้ว่าเราแพลนว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ต้นทุนเท่าไหร่ถูกไหม เรารู้ไหมว่าราคาผลิตภัณฑ์ที่เป็น substitute หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายใช้อยู่เนี่ยเขาซื้ออยู่ที่ชิ้นละเท่าไรรู้เปล่าประมาณประมาณ60ไม่ก็55 บาทอะค่ะที่มันเป็นขวดสเปรย์เล็กๆแล้วอืก็ฉีดพ่นของมๆๆหรือว่าบางแบรนด์ที่ดีขึ้นมาหน่อยก็จะอัปราคาเป็น100ต้นๆประมาณนี้ค่ะแล้วตัวแก้วโลนัทที่เป็นแผ่นแปะในช่องปากอะค่ะอันนี้ราคาเท่าไรทราบไหมยังไม่ทราบค่ะอืมเพราะว่านี่คือกลุ่มที่เราจะไป convert มาเป็นของเราเนาะพี่ว่าอาจจะลองดูเพราะว่าเทียบสเปรย์ร้อนในกับไอ้ตัว50-60นี่คือมันสเปรย์ร้อนในเหมือนกันหรือสเปรย์อย่างอื่นเป็นสเปรย์ของสารสกัดคาโมไมล์ค่ะที่ไม่ใช่ของสอ๋อเตียรอยด์เพราะว่าเป็นพวกพี่ใช้อยู่ใช่ อืใช่มๆนึกออกงั้นอาจจะอาจจะลองไปดูว่าแล้วถ้าสมมุติเราบอกว่ากลุ่มเป้าหมายคือคนที่ใช้แผ่นแปะในปากอยู่ลองดูว่าตอนเนี้ยเขาใช้อยู่ที่เท่าไรแล้วก็เอ่อแล้วมา work backward กับคอสต์ที่เราได้จากโรงงานแล้วมันก็จะมีคอสต์อื่นๆเนาะคอสต์อื่นๆที่จะเกิดในการผลิตสุดท้ายแล้วเนี่ยคิดไหมคะว่า margin เนี่ยเราจะแบบเหมือนบวกไปกี่เปอร์เซ็นต์ของพรอดักต์อืมตอนยังใช่ไหม ตอนนี้ยังค่ะอืมตอนนี้ยัง โอเคได้ถ้างั้นถามอีกนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันขายดีมากๆอันนี้เราเอ่อตัวซัปพลายในส่วนของวัตถุดิบนะคะสารสกัดเนี่ยอันนี้เนี่ยเรามั่นใจใช่ไหมว่ามันมีซัปพลายเพียงพอ อาจจะต้องไปคอลแลบกับโรงงานอื่นอาจจะต้องสำรองไว้ค่ะอืมโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยวัตถุดิบอะไรใดๆเนี่ยก็คือเราไม่ได้จะไปดีลตรงกับทางเกษตรกรแต่คือจะผ่านโรงงานให้โรงงานเป็นคนเหมือนจัดการ sourcing อะไรทั้งหมดให้ถูกเปล่าคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแบบว่าติดต่อทางเกษตรกรโดยตรงเพื่อให้เขาได้รับผลประโยชน์ด้วยใช่เพราะพี่กำลังคิดว่าbenefit ที่จะ add on ในพรอเจกต์เราคือการที่เรามี impact to many lives เนาะก็คือสามารถสร้าง impact ให้กับเกษตรกรได้ด้วยทีนี้ต้องถามถ้าอย่างงั้นถ้าตอนนี้แพลนยังไม่ชัดแต่ถ้าถามไปในเชิงไอเดียเนี่ยคิดว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยพรอเจกต์เนี้ยมันจะสร้าง impact ให้กับใครบ้างได้ทั้งก็คือเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกษตรกรได้เลยพวกของเหลือทิ้งที่มันเป็นแบบอืมเอามาจากหัวสับปะรดเนี่ยค่ะอืมแล้วก็ช่วยในเรื่องช่วยยกระดับเรื่องแบบว่าทางการรักษาของเด็กหรือว่าสตรีมีครรภ์ด้วยในเรื่องสเตียรอยด์แล้วก็คนทั่วไปอืมก็ใช้ได้ค่ะอืมประชาชนทั่วไปใช้โอเค ได้หมดเลยโอเคเพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังก็คือเพิ่มรายได้เกษตรกรเนาะลดการเสียwaste ของผลิตภัณฑ์เกษตรที่มันผลิตมามากเกินสมมตินะคะแล้วก็เพิ่มมูลค่าผลผลิตสร้างงานเนาะลองดูว่าเป็นการสร้างงานเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอะไรใดๆสุดท้ายเนี่ยใน impact อะค่ะลิสต์ออกมาให้หมดแล้วคิดต่อว่าเราเนี่ยจะวัดผล impact นั้นอย่างไรแล้ววัน pitching เนี่ยเราต้องไปนำเสนอใน ในมุมที่เนี่ยคือ impact ที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราจะวัดผลแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะวัน pitching ต้องมีในส่วนของรายละเอียดตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ฝากทีมน้องมิงกี้เนาะว่ายังไงก็คือคงจะต้องให้เห็นภาพชัดวันที่จะไป pitching ว่าสุดท้ายเนี่ย total แล้วเนี่ย value chain แบบ total แบบตั้งแต่ supply chain ไปจนถึง value ที่จะ add on จนถึง consumer เนี่ยภาพ
มันต้องชัดและต้นทุนมันต้องชัดและเราจะขายที่เท่าไหร่แล้วใครจะได้ส่วนแบ่งของรายได้เพิ่มตรงนี้เนี่ยยังไงอันเนี้ยต้องมีในวัน pitching อันนี้เคลียร์เนาะใช่ค่ะอ่ก็โอเคค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอพักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปอีกกลุ่มหนึ่งก่อนค่ะงั้นขอของทีมน้องปามี่คำถามแบบเดียวกันเลยเรื่องของราคาผลิตภัณฑ์ค่ะคิดว่าตอนนี้ลูกค้าเนี่ยเขาจะยอมจ่ายสินค้าเราเนี่ยที่ราคาเท่าไหร่ด้วยเหตุผลที่เราคุยกันเมื่อเซสชันที่แล้วเนาะค่ะ100 ถึง 200ค่ะเพราะว่ามันคือราคากลางๆที่เอ่อกลุ่มที่เป็นเพื่อนหนูใช่ไหมคะที่พูดถึงเพื่อนหนูก็คือจับต้องได้อะค่ะเพราะว่าไม่ได้มีงบประมาณเยอะค่ะแต่ว่าในซองก็จะอาจจะมีหลายชิ้นนะคะเพราะว่าเอ่อชิ้นหนึ่งอาจจะราคาแบบหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราสามารถรวมแบบเป็นซองอืม ในมีหลายๆชิ้นอย่างเงี้ยค่ะโอเคการตั้งราคามันมี2มุมนะคะก็คือราคาที่ลูกค้ายินดีที่จะจ่ายกับราคาที่มาจากต้นทุนที่เราผลิตคำถามเรารู้หรือยังว่าต้นทุนที่เราจะผลิตเนี่ยมันราคาเท่าไรยังไม่ทราบข้อมูลเลยค่ะใช่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นการบ้านที่จะฝากให้ทั้งทีมอะนะคะลองไปศึกษาก่อนว่าเฮ้ยสุดท้ายจะขาย120เนี่ยแต่ข้างในจะมีกี่ชิ้นกี่แผ่นเนี่ยอันเนี้ยต้องมาดูต้นทุนก่อนด้วยอันที่1กับ2ก็คือถ้าขายแผ่นเดียว120ลูกค้าซื้อไหมอันนี้ก็ต้องไปดู willing to pay ของลูกค้าก่อน อีกนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าใดๆก็ตามในการตั้งราคานะโอเคเรามีในใจว่า120แต่อยากให้มีassumption หรือว่ามี backup calculation support นะคะว่ามันมาจากต้นทุน cost of goods sold เท่านี้แล้วมี marketing cost เท่านี้นะคะแล้วก็มีแบบเหมือน spare other expense เท่านี้แล้ว margin ที่เราต้องการจะ spare ไว้จะอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่สุดท้ายเนี่ยไอ้ margin หรือ value ที่เรามีเนี่ยมันก็จะเป็นการแชร์ value กลับไปให้ในคนที่อยู่ใน value chain ของเราถูกไหมอืมเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไปหาเรื่องของต้นทุนทีนี้ถามแผนในการผลิตอันนี้คือมีมีซัพพลายเออร์มีพาร์ทเนอร์แล้วหรือยังยังเลยค่ะยังเลยค่ะ อืมมีแผนที่จะลองreach out หรือ sourcing หรือยังคะ ก็มีบ้างค่ะลองคุยกับเพื่อนแล้วบ้างค่ะโอเคลองปักไทม์ไลน์แล้วใส่แบบฮาร์ดไทม์ไลน์อะเนาะว่าโอเคภายในอาทิตย์นี้เราคงต้องได้น้องต้องได้ว่าลิสต์ซัพพลายเออร์มีกี่เจ้าใครสามารถผลิตได้ตามฟีเจอร์เบเนฟิตที่เราอยากจะได้นะคะแล้วก็ด้วยต้นทุนเท่าไหร่เราพิกมา1อันเพื่อที่จะสุดท้ายแล้วเรามาตั้งในเรื่องของการเอ่อ calculate ราคาขายแล้วก็ทำเทสกับลูกค้าคือจะกลับไปที่ตอนที่น้องทำเทสกับลูกค้าในข้อแรกนั่นแหละว่าเอ้ยปัญหานี้มีอยู่จริงคุณชอบกินสับปะรดคุณรับได้คุณซื้อแล้วก็ด้วยราคาที่เท่าไหร่อันเนี้ยต้องเช็คต้องทำเหมือนเซนส์เช็คอะอืมว่าเขา willing ที่จะจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าก็มันบางคนก็อาจจะมี ceiling ในเรื่องของการซื้อมาสก์ที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะยอมจ่ายต่อครั้งต่อครั้งนะไม่ได้สนใจว่ามีกี่ชิ้นแต่ต่อครั้งอาจจะยอมจ่ายแค่50 บาทสมมติเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นลองดูมันจะมีคนที่คิดราคาที่เขาจะซื้อในเชิงของ value ว่าตกแผ่นละเท่านี้ฉันซื้อ120ดีกว่าเพราะว่าตกแผ่นละ10 บาท20 บาทกับอีกคนบอกว่าไม่อะฉันมีงบบัดเจ็ตกำมาอยู่แค่50 บาทเพราะฉะนั้นซื้อเท่านี้มันจะ impact กับ pack size ที่น้องจะทำขายอืมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องรีบสรุปในเรื่องของต้นทุนและราคาขายคำถามเช่นเดียวกันนอกจากลูกค้าแล้วมีใครได้รับประโยชน์ได้รับ impact จากโปรเจกต์ผลิตภัณฑ์ของน้องอีกบ้างเกษตรกรค่ะเพราะว่าเราเกษตรกรจะไปซื้อวัตอืม ถุดิบจากเกษตรกรโดยตรงอะไรเงี้ยค่ะโอเค เพราะฉะนั้นตอนคุยกับโรงงานนะคะเช็คเหมือนกันว่าอันนี้เนี่ยทำได้ไหมเขาโอเคที่เราจะเอาเอ่อเขาเรียกนะเหมือนวัตถุดิบหลักเข้ามาเองโดยการดีลตรงกับเกษตรกรมันเป็นไปได้หรือเปล่าอืมก็ฝากลองเช็คกับทางโรงงานนะคะแล้วก็เอ่อถ้าบอกว่ามันช่วยเกษตรกรในเรื่องอะไรเพิ่มรายได้ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมเพิ่มค่ะรายได้เพิ่มงานเพิ่มมูลค่าชุมชนอะไรอย่างงี้ค่ะก็ต้องก็ต้องสามารถ
ชี้วัดได้อืมตอบกลับมาได้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากเท่าไหร่อย่างเช่นวันนี้เกษตรกรเนี่ยเขาปลูกและขายอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่เท่านี้แต่ถ้าเรามีโปรเจกต์ผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเนี่ยรายได้เขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากการขายปริมาณที่เพิ่มขึ้น20กิโลต่อเดือนสมมตินะคะคือมันจะต้องสามารถอธิบายได้ว่าเราจะวัดผล impact ที่เพิ่มขึ้นได้ยังไงในวันที่ pitching เนาะเอิ่มคำถามอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าในอีกถ้าเอาเรื่องของimpact กับเกษตรกรกับชุมชนออกไปสมมติเราไม่มี impact ในด้านนี้คิดว่าไม่มีจุดขายด้านนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยยังขายได้ไหมขายได้ด้วยค่ะตัวมันเองนะโอเคได้ถ้าอย่างนั้นก็ในเชิงของ business เนี่ยมันก็ยัง feasible อยู่โอเคค่ะได้อืมถ้าให้สรุปสำหรับน้องทั้ง2ทีมนะคะสำหรับ3รอบเพื่อที่เตรียมตัวสำหรับวัน pitching นะคะก็คือว่าเรื่องของการ define ปัญหาค่ะอยากจะฝากว่าต้องหาหลักฐานที่ทำให้คนฟังให้ judge มั่นใจว่าปัญหาเนี้ยมันมีขึ้นจริงๆคือเรามีการไปสัมภาษณ์ไปทำเซอร์เวย์แล้วก็มันสำคัญมากพอที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขายินดีที่จะจ่ายอันนี้คือข้อแรกเนาะแล้วก็ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่จะจ่ายเนี่ยที่เราจะไปถามไปสัมภาษณ์เนี่ยพยายามลงรายละเอียดให้ได้มากที่สุดอย่ากว้างนะคะเพราะว่าถ้าพอกว้างเนี่ยคำตอบที่เขาจะไม่จ่ายหรือเขาจะจ่ายในราคาแพงเนี่ยมันจะยากแต่ถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราละเอียดมากๆจริงๆเขามีนิดนี้จริงๆมีปัญหานี้จริงๆค่ะส่วนใหญ่เขาจะยอมจ่ายจริงในราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นวันตอนที่ทำเซอร์เวย์หรือทำโฟกัสกลุ่มอะค่ะเจาะลงมาให้ละเอียดที่สุดเนาะสำหรับปัญหาถัดมาเรื่องของโซลูชันนะคะโซลูชันก็คือต้องมีสมมติฐานและมีหลักฐานในการไปพิสูจน์มาแล้วสำหรับวันพิชชิ่งอันนี้ต้องมีแล้วก็สุดท้ายเรื่องของ impact นะคะ market แล้วก็ impact เนี่ยก็คืออันนี้ต้องตอบได้ว่า market size เราเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่มันจะสร้างมูลค่าที่เท่าไหร่ต้องวัดผลได้แล้วใครจะได้รับผลประโยชน์อันนี้บ้าง3อันเนี้ยต้องมีอยู่ในวันpitching เพื่อที่สุดท้ายเนี่ยเราจะเป็นการเหมือนขายไอเดียให้กับjudge กรรมการเนี่ยเขาเชื่อว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันทำได้จริงและมันจะเติบโตมันไปรอดและมันจะเติบโตในระยะยาวด้วยนะคะโอเคอันนี้เคลียร์ไหมมีคำถามอะไรไหมก่อนที่เราจะแยกกลับไปที่ห้องรวมเคลียร์ค่ะโอเคค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวัน pitching นะคะก็ลอง manage บริหารจัดการเวลาดีๆเพราะว่าวัน pitching ก็คือใกล้มาแล้วลองเซตดูว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยเราสามารถเห็นความชัดเจนของ product อะไรได้มากที่สุดแล้วก็อาทิตย์สุดท้ายมันจะได้เตรียมตัวแค่เรื่องสำหรับการ presentation ก็ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณนะคะ and then everyone else is coming back now as the rooms close. Thank you. We got some bright smiles. Everyone must be so happy. Recording in progress. Everyone must be so happy that their ideas are consolidated once more. So get some more clarity. That's always good. Okay, where is first? It's first here. Hello. Okay, everyone seems to be back. I'll hand it over to you, Ashwin, for a little wrap up. Perfect. Thanks, Jane. So a quick wrap up. So thank you so much for joining on day 1 of the ISKKU Hex Agri Innovation Challenge. Over the last 7-ish hours, you've learned about your values, your skill sets, mindsets, the tool sets needed to become a successful founder. We've gone through problem ideation, brainstorming, solutioning. We've come up with solution statements.
And then finally, you had 1 hour of mentoring with Yen, Waranthon, Pama, and Saranchana. And just a big round of applause to our mentors who've taken time out of their days to be here with us. And they've been such lovely mentors with us. I've heard from Jane and First about all the chats you've had. And I am so, so, so glad that you joined us for this program. And I think we'll be seeing some of you for the in-person program in Nongkai later this month as well. So thank you so much for joining. Can we have a quick round of applause for them? So if you use the react button, there's like a clap emoji there. So thank you so much to our mentors. Before we leave, let's take a quick group picture if we can. So turn on your cameras, everyone. We've already got half of us, with our cameras on. I see the Ananas team in coordinated t-shirts looking lovely. Um, we've got Natakan with a Snorlax in the background. Love that. Yep, I see that Natakan. We've got a Snorlax. Ananas has a duck, I think. Um, any other stuffed toys? Any animals? Oh, well, there we go. Thank you. Okay. Jane, do we have a pose that we want to do? All right, let's do this because what Okay, better way to start off than be a hex? cool. Okay. You guys are gonna do that. I can't because if I do that, I won't be able to take a screenshot. So, okay, in 3, 2, 1, big smiles. Wait, sorry, it didn't work. Big smiles. Thank you. Alrighty. We will see you tomorrow, but before we leave, first is just going to give you a little bit of information about tomorrow and just going to wrap up once more. โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนสำหรับวันแรกวันนี้เราก็พูดกันไปในหลายเรื่องมากๆเลยกันตั้งแต่เรื่องของตัวตัวเราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเอง เช่น skill set soft skill hard skill เรื่อง mindset ของเราเนาะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการ validate เรื่องปัญหาแล้วก็การแก้ไขปัญหานะคะซึ่งวิธีคิดก็เหมือนที่เราพูดกันไปเรื่องของ double diamond เนาะว่าเราก็พยายามจะมองหาปัญหาให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็ scope down ลงมาเหลือเพียง1ปัญหาที่เรารู้สึกว่าเราอยากแก้ไขมากที่สุดเนาะในทั้ง2ช่วงมันก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยแม้กระทั่งวันนี้ที่เราให้ mentors เข้ามาช่วยในการคุยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของตัวหัวข้อที่เราทำที่เราแข่งกันอยู่ก็หวังว่าพวกเราจะได้เอาคอมเมนต์เหล่านี้ค่ะเอากลับไปตกตะกอนแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในวันที่26นี้เนาะซึ่งวันที่25ก็จะมีการเทรนเหมือนกันเล็กน้อยแล้วก็ดูเรื่องของช่วย pitching แล้วก็เรื่องของตัว slide deck ด้วยนะคะในส่วนของวันที่2ค่ะในสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะก็จะเจอกันเวลา9โมงเหมือนเดิมเนาะแล้วเราก็จะมาดูเรื่องของการทำ prototyping framework ในช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้าง storytelling คือเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานของเราให้น่าสนใจยังไงได้บ้างแล้วก็จะจบกันสุดท้ายด้วยการ wrap up นะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะถามก็คือสามารถทิ้งไว้ได้เลยหรือว่าเขียนอีเมลมาแล้วก็แบบ bullet point แล้วก็ส่งมาให้ทาง Hex ก็ได้เดี๋ยวเราอาจจะเชื่อมไปยังทาง mentors ถ้าเกิดเขาสามารถแบบให้คำแนะนำอะไรได้เพิ่มเติมอีกนะคะโอเค I think that's it for today ขอบคุณมากค่ะ alright ขอบคุณ Perfect. ค่ะ See you. ขอบคุณค่ะ all the best everyone ขอบคุณค่ะ Thank you. See you tomorrow. Bye บ๊าย bye. บายค่ะ bye bye Recording stopped. see you tomorrow บ๊ายบายค่ะ bye bye
Bye. I saw Supakit's camera switch on for just a second. It's okay. You can switch on your cameras. It's a safe space. Hello. Thank you for turning on your. Oh. I see Peanut Team. I see Pineapple under the house. I mean, under the tree. Say hi, Pineapple there. JJ. Hi, JJ. Hey, Rita.สวัสดีค่ะ Feel free to turn on the camera นะคะทุกคน Oh, You got Focus Teletubby. switching on the camera. Thank you, Focus. Oh my god, Teletubby. My Yes, favorite is Lala. I've loved Lala since I was a kid. Lala kid, is right? the one. You're still a kid, Jane. Dixie. Oh. I watched Teletubbies on those what's it called? No, what are those tapes called? Those VHS. that You- one. You're not old enough to know that. Well, I watched Teletubbies off of it. It's like the size of a book. Is it a VHS tape or what is it? VHS tape. Yeah, VHS, yeah. I I think I watched watched on TV because like one of the Thai TVs like own this and they like turn on every evening. Mm. Like after school. So I watched it like when I was in kindergarten. Yeah. There's no language barrier. มีใครเคยดู Teletubby ไหมคะ ยังทันกันอยู่ไหมนะ Focus.อุ้ยดีใจ somebody still watches I'm like so I cry actually like this is like a funny thing I cry every time that like the sun is set on Teletubbies because I don't want it to be end every EP so it's gonna happen like almost every weekdays and my mom was like girl Not that deep. We'll come tomorrow. I would Yeah. cry. I would cry. The baby and the sun on the face was so cute. yes so cute right I love Toad. Okay. Everyone, please change your name if you haven't done so already. Biansu, is that right, Kai? Yes. Biansu. Yeah. what For them to change their name. อ๋อเปลี่ยนชื่อ Then you can sing it in a loud accent. ถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวรบกวนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อจริงแล้วก็ชื่อทีมตามหลังนะคะ เพราะว่ายังเห็นบางคนยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เรามีกันแค่นี้เหรอวันนี้ มีใครมาอีกไหมคะ มีใครแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเหมือนเมื่อวานอะอย่างที่กลุ่มอนานัสทำอะคืออยู่ด้วยกันอันเดียวเลยอย่างนี้เพราะว่าพี่จะได้รู้ว่าวันนี้แบบมีเข้ามาจำนวนนี้แต่ว่าเข้ามาครบ40 คนนะคะถ้าใครยังไม่มาช่วยตามเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ Hey. Recording in progress. If so, hopefully everyone would come soon first, and then we should get started. And then they'll... Yes, sure. Perfect. Okay. Hello, everybody. Let's see. Palmy said something in the chat. She said like she is like chase up her Yeah. friends to join. Great. We'll have a whole full house, and we'll get ready to smash out day 2. So welcome everybody to day 2 of our online session for our innovation challenge. Let's get to it. So let's say hello around the room again. First, introduce yourself real quick. สวัสดีค่ะทุกคน เหนื่อยไหมคะเมื่อวาน ยังมี energy กันอยู่ไหมคะ มีไหมคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ react ก็ได้ค่ะ กดมาเลยค่ะอีโมจิไหน ฮัลโหล มา เริ่ม ไหน แสดงว่ายังมีแรงอยู่ โอเคค่ะ
So like today we're going to do like a prototyping and I'm will here to like support you. If you have any questions, please feel free to drop on the chat เขียนมาได้เลยนะเพราะว่าเผื่อพี่จะได้แบบinterrupt เจนหรือว่าแอชวินในการถามคำถามเนาะเผื่อแบบเราไม่อยากพูดออกมาอย่างนี้แต่วันนี้เราอาจจะต้องเปิดไมค์คุยกันนิดนึงนะคะเพราะเรามีเกมค่ะฉะนั้นเวลาเล่นเกมเราคงไม่อยากเงียบใช่ไหมคะขอความร่วมมือนิดนึงนะคะวันนี้เราอาจจะต้องส่งเสียงกันนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะทุกคน so I'm gonna pass over to Jane over to you Jane First, I love her energy. First, I need the theatrics. I need that. But hello, everybody. My name is Jane. Lovely to see you guys again. Super happy after yesterday's online session. You know about me, you know about First. We're extra excited to go through prototyping and a bunch more little things and games. So we want you guys to bring your biggest smiles and yeah, just bring your happiness and we'll get going. Awesome. All right, over to you, Ashwin. Sorry, are we doing introductions? Mm-hmm. Hey guys, my name is Bashwan. You remember me from yesterday when we went through solutioning, when we went through problem ideation, but I am here today to take you through prototyping, which is one of my most favorite topics. So I'm excited to get into that. Back to Jane for a quick agenda, for a quick recap of yesterday, but I'll be talking to you in about half an hour's time when we go through prototyping, and I am super excited. Perfect. Thank you so much, Ashwin. All right, just a few housekeeping rules just to set the expectations for this online session. We would love for you guys to rename yourselves to the following format. Let me see. If team, you can help me. Okay, Ananas, everyone's. Oh my gosh, what a smart group of students. They already got it done. I don't think I've missed any, right? Ashwin first. I think everyone's named right. yes it's right now all correct thank you everyone All right, so if you guys want to ask any questions, please ask in English using the Zoom chat. Or if you need extra help, raise your hand and you can unmute, speak in Thai or whatever you're comfortable with. It's much easier if we're engaging and talking together and also seeing your face. So we'll get going. Recap. Do you guys remember the fun Padlet activity that we did? Well, now it's time to go back to that Padlet and share your problem statement and solution hypothesis from yesterday. So if you guys remember the link from yesterday, go to your team and just send us through your problem statement and your solution hypothesis. First, would you? โอเคค่ะ รีแคปจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานเราก็คือทำสองอย่างก็คือการสร้างในส่วนของคิดเรื่องของปัญหาเนาะเป็น statement มา1ประโยคที่ว่าเราเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อใครเพราะอะไรถูกไหมแล้วพอเรามาพูดถึงเรื่องของการทำตัวสมมติฐานในการแก้ไขปัญหาเราก็จะใช้ประโยคเดียวกันกับที่เราใช้ในสำหรับส่วนปัญหาว่า เราเชื่อว่าวิธีการแก้ไขปัญหานี้จะส่งผลดีต่อใครเพราะอะไรด้วยวิธีการอะไรคือประมาณว่าเราแก้ปัญหาแล้วมันดียังไงเนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต่อยอดออกไปจากตัวปัญหาวิธีการแก้ไขปัญหาไปสู่การสร้างกระบวนการที่เรียกว่าตัว prototyping นะคะซึ่งตัว prototyping ก็คือจะเป็นเหมือนการสร้างแบบจำลองคืออาจจะเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่บางทีมอาจจะต้องการสื่อหรือนำเสนอให้เห็นภาพมากขึ้นในตัวของ Product ที่เราจะขายเนาะค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่วันนี้เราจะมาเวิร์กช็อปกันเนาะ Over to you Jane Thank you. All right. Would we be able to put it into the chat just to see where every team, one person from each team, to share your problem statement and solution hypothesis in the chat so we know you guys are okay to go? มาค่ะทุกคนก็ที่เราทำกันไปเมื่อวานแต่ละทีมตอนกลางวันก่อนกินข้าวกันนะคะเดี๋ยวให้แชร์ตัว problem statement แล้วก็ตัว solution ให้หน่อยทุกทีมเลยแชร์ได้เลยนะ ก็จะเหมือน Padlet link เมื่อวานเราใส่มาในแชทได้เลยนะคะ
Hopefully everyone has it on. Let's see. I don't think they have the link. They have the link, but they must have not saved it from yesterday. But that is Maybe okay. reshare the link Yeah, again. I'll just share it again. All right, I got it up here. Okay. And then they can press the link and then they can share. Go to your team and then paste the problem and solution brainstorming, or the problem statement and the solution hypothesis, I mean. Okay. We give you guys 2 minutes for this. Just share whichever. Do you first, do you have a favorite solution hypothesis from one of the groups or something you thought was pretty refined? I think they were all pretty good ideas, I think. They all go good. Like I think it's like their hypothesis came from what they relate Yeah. to their life or relate to their like society or their community in Nong Khai, which is why like they came up with like this idea to do like a hackathon business model. I think it's good when they like the cause and effect of the solution hypothesis, that they think they're achieving something and what they're gonna do to actually achieve that outcome, and for Yeah. who, it's super important. Yeah. It is very important Okay. because like even though like you can start from small things, something like surrounding your life, and then like you can like go get bigger, and we can like help all the regions to solve the problems together. The whole of Thailand, right? Everyone. Yeah. It'd be amazing. Okay. We'll give you guys 2 more minutes to put your group's problem statement and solution hypothesis. You can like go through the link, right? And then you copy and paste to Yeah. like the chat. Yeah. เพราะว่า you พี่เขียนให้หมดแล้ว Yeah. Just so you guys remember, the purpose of this is we were the scribe for you guys, we wrote it down for you guys, but we want you guys to have it on speed dial, or not speed dial, as a really great reference point. All right, please send them through. We won't move till we have some solution, hypothesis, and problem statements there. Let's see. Okay, thank you, Bess. Everyone copy best. So we believe the high cost of supply is a problem for farmers because Thai people do not appreciate the local products. Cannot get more intuitive than that. I think appreciating local products. I was learning something about regenerative farming, Ashman and first, which is pretty much like making sure the soil that they grow stuff in has carbon, because a lot of people be growing without carbon in their soil and they're just growing for the sake of like cosmetic value for like produce and fruits and everything. There's like big food waste here in Australia. It's crazy. Okay, thank Wow. you. That's All right, sad. pineapple and tea. We believe that junk food's a problem for this generation because it's not suitable for kids or aging people. Okay. All right, sleepless. Okay, we have 3 groups. We have 8 groups altogether. We need 5 more. Please send them through. This is a pulse check to make sure that you guys understand your solution hypothesis and your problem statement, because they're very important for us to move forward. Okay, sleepless nights. Say hi, Pineapple said we believe that putting a story behind a local product will help Thai people see the value of the product and spend their money to then boost the economy. I think this is great. Anything storytelling or like marketing, it's always perfect. Like the branding of things, when people know the story more, there's so much more emotional value, and then they want to like obviously, support Yeah. those schools more. Boost the economy too. I like that. Make money for the Thailand. Okay, senior group. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 more groups, please. We need Ananas. Group Ananas and Pineapple Bok Bok. Please send through your solution. Yes. Okay, crispy baked corn sent through there. Okay, we believe that pimples are a problem because it affects their confidence. Okay, I want to use a skincare for pimples too. I just Ashwin's touching your face. Ashwin, what did you use for your skincare today? Sunscreen? Only sunscreen?
Right, that's like good skin I comfort. use sunscreen. Start with a cleanser, then a toner, then sunscreen and moisturizer. At 6 a.m. in the morning. Oh my gosh. I love it. Yep. No skipping it. Okay, looks like everybody sent them through. Wait, do we have pineapple bok bok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pineapple bok bok, would you be able to send through your problem statement and solution hypothesis? And then we'll go to the next slide. Okay. Thank you. We believe that developing a cost-effective, natural pineapple-based cream for people with dark skin folds who seek affordable, high-quality skincare would reduce production costs while effectively meeting consumer needs. Right, you guys are going to have a killer pitched. So please keep these in the back of your mind or in the front of your mind, actually, when we are going through our few slides that we'll be doing. But first, before we start off, we want to play a game. So I'll get first to translate these instructions. Very easy though. We have emojis. This is called innovation or not. So yesterday we went through being a founder. We know how important innovation is, pioneering in a field that's new or doing something that is not back in standard and also like not what is it called? Outdated. It is more about having that shared value and making sure that you're creating something that also has value tomorrow. So we want to carry that throughout everything that you guys are building. And so this game just tackles that. So we're going to go through innovation or not, and we would love for you guys to type innovation or not innovation, and you can just use the emoji, so it's super easy. Yes, please explain the instructions first, and then we can get into an innovation or not statement. Thank you. โอเคนะ ก็คือเราจะมีรูปมาให้ แล้วก็อะไรมาวิเคราะห์กันว่าอันไหนเป็นนวัตกรรม หรือว่าอันไหนไม่เป็นนวัตกรรม ก็คือเราสามารถกด react ได้ที่มีติ๊กถูกกับผิด หรือว่าเราจะตอบในแชทก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่อยากจะให้ทุกทีมเนี่ยช่วยกัน คือจะทำร่วมกันเป็นทีมก็ได้ หรือจะพูดในฐานะตัวเองก็ได้เนาะ ก็ลองดูค่ะว่าเราคิดเห็นยังไงไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะเพราะว่าสุดท้ายพี่ก็เฉลยกันอยู่ดีค่ะ พร้อมกันไหมคะ ready Ready? Everyone's ready ready. need more emojis ค่ะ otherwise I'm not going to like go to next slide นะ Yeah. อ๋อโอ That's เค it. ค่ะ J There let's go Thank you so much first. Okay, ready. This question is, a company uses pineapple waste to create a natural anti-aging ingredient. Innovation or not innovation? Which one right answer? Which one wrong answer? ตอบจ้า บริษัทที่ใช้ส่วนที่เหลือของสับปะรดมาผลิตเป็นตัว ส่วนผสม anti aging จากธรรมชาติพวกเราคิดว่าเป็นนวัตกรรมหรือว่าเป็นไม่เป็นจ้าครูบอกว่าเป็นหมิว Ben. บอกว่าใช่อ่ะคนอื่นล่ะคะว่าไงคะ ทุกคนคิดว่าไงคะ Innovation. เป็น Okay. เป็น yes they think they are like innovation Innovation too. Okay, well, let's think about this. I agree with you guys. I think it's innovation because it solves a real problem. Like we all know, we're here because pineapple waste is often discarded. It creates environmental waste, but also it creates new value. So instead of treating the waste as rubbish, this company is transforming it into a valuable ingredient for cosmetics. And it is, yeah, it's not novel at all. I mean, it is novel. It's going to be used for not only economic benefit but environmental benefit. So people can get a nice product and they can also align it with their circular economy principles. Yeah, perfect. Everyone's on the right path. First. เพราะว่าเราได้เพิ่มมูลค่าเนาะให้กับส่วนที่มันเป็นของส่วนของเหลืออะสุดท้ายมันกลายเป็นขยะถูกปะแล้วเราก็เอาขยะส่วนเนี้ยมารีไซเคิลให้กลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมเนาะสรุปสั้นๆง่ายๆค่ะโอเค let's go Okay, thank you.
All right. A manufacturer uses AI to detect defects before products leave the factory. Innovation or not innovation? อืม มีโรงงานหนึ่งใช้ AI ในการตรวจจับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเนาะก็คือตกเกรดจะส่งก่อนที่สินค้าเนี่ยจะถูกจัดส่งไปให้ลูกค้า คิดว่าเป็นนวัตกรรมหรือไม่เป็นนวัตกรรมค่ะ 30 วิค่ะ เริ่มค่ะ คิดก่อน แล้วเราค่อยตอบ Keep เป็น going. yes or no no Okay, no innovation. Focus says no. อืมอือหือ I might I might ask Ashwin on this one. Ashwin, do you think this is innovation or not innovation? Because we have the chat is saying innovation and not innovation, and I'm like thinking, am I wrong or yeah? I think it is innovation Mm-hmm. Why is that? because you're essentially reducing wastage. Yeah. You're detecting problems before they Mm. leave your factory and before they reach consumers. Yeah. So you're saving a lot of money, Hmm. you're ensuring great customer experience, Yeah. and you're reducing wastage. I agree with you, Ashwin. I think is improving like an existing product, a process. Like if you're making something faster and more accurate using AI, which is an innovation itself, I do think this leans a bit more towards innovation, even though it sounds like just solving a normal problem. So I think we're a bit of a way out in there. So maybe we can get one of the students to unmute first and maybe focus why she thinks it's not innovation. สำหรับใครที่คิดว่ามันไม่ใช่แบบนวัตกรรมอะพี่อยากได้ความคิดเห็นของน้องๆ มีใครจะช่วยตอบให้หน่อยได้ไหมว่าทำไมเราถึงคิดว่ามันไม่ใช่นวัตกรรมคะเพียวอยากตอบไหมโฟกัสอยากตอบไหมคะเพราะว่าพี่อะอยากรู้เพราะว่ามันสามารถแบบคุยกันได้เพราะพี่ก็อยากเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงคิดว่ามันไม่ใช่นวัตกรรม สำหรับของหนูใช่ไหมคะที่หนูบอกว่าไม่ใช่นวัตกรรมเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นการนำ AI เข้ามาใช้มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากกว่าแต่มันไม่ใช่การนำผลผลิตหรือสิ่งที่เราได้มาใช้เพราะสำหรับหนูตีกรอบนวัตกรรมว่าคือการเหมือนการแปรรูปแต่ต้องใช้ทุกอย่างให้มันครบทุกส่วนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนสับปะรดอะค่ะแล้วหนูก็เลยคิดว่าการนำ AI มาใช้อาจจะยังไม่ใช่นวัตกรรมแต่จะเป็นด้านเทคโนโลยีมากกว่า Thank you, Focus. Yeah, so I think it's like they think like innovation is like a definition of like transform something into like value, something like have more value, which is why like they didn't think that like using AI is like in the definition of innovation because Yeah. like it's only just like using technology to apply for Ah, their problems and that like is and make good. us solutions or maybe like beneficial for the manufacturer. Yep. Oh, wow. If I can add a new perspective here, innovation doesn't always have to be something new and groundbreaking. Innovation can also be fixing a problem that no one else has been able to solve for. So, for example, if you're familiar with Bangkok traffic during office hour, it's really crazy. It's very jam-packed. But if I used so there are CCTV cameras. If I use an AI model to then find, okay, this is the road where there's a lot of traffic and this is how I can solve for it. That is also innovation. I haven't done anything new. I'm just using technology to solve a problem that maybe no one else has been able to. That also counts as innovation. Okay. อันนี้จากที่อาชวินแชร์มาเนาะสำหรับพี่มองว่ามันเป็นการมองนวัตกรรมในอีกรูปแบบหนึ่งคือจริงๆแล้วนวัตกรรมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเราทำสิ่งใหม่ขึ้นมาหรือเราเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเพื่อไปแก้ไขปัญหาบางอย่างเราสามารถใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วจริงๆสับปะรดก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วถูกไหม
แต่แค่เราไปตีตรามันว่ามันไม่สามารถเอาออกไปขายได้ เพราะมันมีตำหนิหรือว่ามันเริ่มเน่าเสีย ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยกตัวอย่างในการจราจรที่กรุงเทพอันนี้ทุกคนเคยได้ยินนโยบายที่ชัดชาติเอา AI มา detect มาตรวจจับไปเนี่ยค่ะจำนวนของรถอะค่ะในกรุงเทพก็คือเขาเอาไปติดในสี่แยกทุกสี่แยกเลยในกลางเมืองกรุงเทพแล้วก็ใช้วิธีนี้ในการตรวจจับว่าช่วงเวลาช่วงเช้าอะค่ะจะมีจำนวนรถมากแค่ไหนที่จะไปอยู่ตรงถนนนั้นก่อนที่มันจะไฟเขียวแล้วตรงไป เพื่อที่จะช่วยจัดการในเรื่องของการจราจรนะคะว่าเราจะควรเปิดไฟเขียวไฟแดงเนี่ยลดเวลาหรือเราเพิ่มเวลาขึ้นเพื่อให้การจราจรเนี่ยมันติดขัดน้อยลงอันนี้ก็คือเหมือนการใช้ AI เข้ามา apply เนาะแก้ปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่านับได้ว่าเป็นนวัตกรรมเหมือนกันค่ะ I can add may I add something Yeah, for sure. Okay, so like จาก mentoring session บางทีมที่อยู่กับพี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ mentor พูดว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะการแก้ไขปัญหาที่เราสร้าง product ขึ้นมาถ้าเรามีเทคโนโลยีในการเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงหรือว่าช่วยทำให้สินค้านั้นมันมีมูลค่ามากขึ้นหรือว่าสามารถแตกต่างจากคนอื่นในตลาดได้อะค่ะอย่างเช่นว่าอย่างพี่หน้าทีมอยากทำชาใช่ไหม แล้วเขาก็เลยถามว่าเราจะใช้เทคโนโลยียังไงที่เราจะสามารถแบบกักเก็บเอนไซม์ของตัวสับปะรดได้ที่เราเอามาอบแห้งเราจะใช้วิธีไหนในการอบแห้งดีแล้วในตลาดอื่นๆเนี่ยมีใครทำไหมเราจะทำยังไงให้ต่างกันอันนี้ก็เหมือนกันมันก็คือนวัตกรรมหนึ่งที่เราจะเอามาชูโรงที่ไม่ใช่แค่ว่าเราเอามาบดเป็นผงอย่างเดียวแต่เราสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้านั้นยังไงได้บ้างอืมประมาณนี้เลยเหมือนกันค่ะ Okay, that's all. Thank you. That was a good discussion. All right, next one. So we'll run through the same format. Farmers earn 30% more income using the exact same crop. All right, innovation or not innovation? First, เกษตรกรนะคะได้รับเหมือนกับได้กำไรเพิ่มขึ้น30%จากการเอ่อใช้ผลพืชอะชนิดเดียวกันจากที่เคยปลูกคิดว่าเป็นนวัตกรรมหรือไม่เป็นนวัตกรรม okay. Pooh says innovation. Maybe we can ask Pooh to unmute and explain why they think it's innovation for this particular scenario. คือเขาใช้วิธีการเก็บเกี่ยวแบบเดิมอะแต่เขาสามารถมูลค่าเพิ่มแบบมูลค่าแบบที่เขาขายได้อีก30% Mhm. โอเคไม่ใช่ไหมมีใครคิดว่าเป็น innovation อีกไหมจ๊ะมีฟ้าใสบอกโฟกัสบอกเป็นอ่ะเอาล่ะ this is interesting Jane like I think they like differentiate like their opinions between like yes and no I know, I like that. I think it is always good for um what is it, a discussion yeah personally? should we like open the discussion between Yeah. yes and no person Yeah, let's do a debate. I want Pooh, because Pooh did innovation and I want Pure from Peanut Tea. Pure and Pooh. ปูกับ Would เพี they ยว be เนื่องจากว่าเจ้าสองคนตอบไม่เหมือนกัน ฉันอยากให้เธอทั้งสองคนลองคุยได้ไหมว่า แต่ละคนให้เหตุผลว่ายังไงฮัลโหลครับ จ้ะ ให้รุ่นพี่ก่อนก็ได้ครับ เอาอีกแล้วนะเราอ่ะ เพียวค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ อืม ขอเหตุผลได้ไหมจ๊ะ ผมคิดว่าไม่ไม่เป็นนวัตกรรม อืม เพเพราะว่าราะเขาใช้วิธีแบบเดิมคือนวัตกรรมมันต้องเป็นสิ่งใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าคือฟาร์เมอร์เขาใช้วิธีแบบดั้งเดิมแต่ว่าแค่เอ่อผลผลิตเพิ่มขึ้น Mhm. อืม คือเจ้าเชื่อว่ามันมีอย่างอื่นใช่ไหมที่ทำให้แบบมันได้เพิ่มขึ้น
เขาอาจจะใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อไม่ให้ผลผลิตเน่าเสียมากไปกว่าเดิม แล้วก็มันก็อาจจะเพิ่มผลผลิตขึ้นอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาก็ใช้วิธีแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ยค่ะ โอเคภูถึงตาเธอแล้ว พี่อยากรู้ความคิดเห็นว่าทำไม ฮัลโหล ค่ะ ผมมองว่าถ้าในมุมมองของพอมันกลายเป็นสารสกัดใช่ไหมครับคือมันสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรได้ครับเลยมองว่ามันดูเป็น innovation ใช่ครับอ๋อ เอาจริงๆป่ะ พี่จะบอกทั้งหมดให้ทุกคนทราบนะว่าไอ้ตัว innovation หรือไม่ innovation จะไม่เกี่ยวกับ pineapple เลยเว้ยไม่เกี่ยวกับสับปะรดเลย อันนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวอย่างตุ๊กตาค่ะ คือมันจะไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อเราเลย แล้วแค่ลองดูจากประโยคนั้นที่เขาให้มาว่า เป็นสถานการณ์จำลองว่านี่คือใช่หรือไม่ใช่เนาะอืม อันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนคำตอบก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับข้อต่อไปก็จะเหมือนกันค่ะโอเค Thank you. I will agree with Pure. I think that a new processing method or business value, or business model technology is something that I would deem as innovation. Reasons as to why I wouldn't think it's innovation is because they're pretty much receiving like probably just the same government subsidies or just like the same market price. Like I guess it's more income and stuff, but even if there was a drought somewhere, like it wouldn't change much. So I think innovation is really determined by kind of the different systems that they're putting in. So that's my 2 cents. Yeah. อืม โอ Okay. เคก็สำหรับเจนก็เชื่อว่าถ้าเรานวัตกรรมอะค่ะมันจะเกิดขึ้นถ้าเราเปลี่ยนวิธีอะค่ะวิธีในการแก้ปัญหาถ้าเกิดสมมติว่าเรายังใช้วิธีแก้ปัญหาเดิมอะเหมือนเราทะเลาะกับใครสักคนอะทะเลาะกับแฟนอะแล้วมันยังทำเหมือนเดิมอะ Mm. มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมก็คงไม่น่าได้เขาก็ยังจะทำเหมือนเดิมแล้วเราก็ยังจะโกรธในเรื่องเดิมเออมันก็จะเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยคือถ้าพูดถึงเรื่องแบบผลผลิตอะทางการเกษตรอะเรามีโชคดีอยู่หลายอย่างอย่างเช่นปีนั้นอากาศดีดินดีก็เลยเก็บได้เยอะขึ้นหรือว่าเราเก็บเกี่ยวทันก่อนที่ฝนมันจะตกอ่ะก่อนที่ผลผลิตมันจะเน่าเสียอย่างเงี้ยเหมือนทุเรียนอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน Mm. ฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมมันอาจจะต้องแบบอยู่ที่กระบวนการวิธีการทำดูว่าเสร็จของมันอ่ะมันเปลี่ยนไปยังไงค่ะอืม Yeah. Exactly that first. I think it sounds good, they're making more money, but I think it's always about creating value through a new or improved solution. That is also like a lot of what's under the innovation umbrella. So thank you. Okay, last one. A business lowers the price of its product for 1 month. Innovation or not innovation? First. โอเค ก็คือถ้าสมมุติว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ยเขาได้ลดราคาสินค้าลงไปเป็นระยะเวลา1 เดือนเก้าคิดว่าเป็นนวัตกรรมหรือไม่เป็นนวัตกรรมคะอ่า Watakan. Is that how you say it first? ยา Watakan. นวัตกรรม Nawatakam. Nawatakam? Wow, getting a Thai lesson. All right, not innovation. Okay, let's get a debate again. How about we get Natakan and wait, I want to see someone say if someone says innovation, we'll get them to debate. Okay, let's see first. อื Ash, ม what do you think? Innovation or not innovation? I don't think it's innovation I right don't think it's innovation. Pretty obvious, right? yeah Yeah. it's obvious Improved value, new or improved value. It's nothing, no new service is created. There's no new way to solve a problem. yeah So, first, would we want to call maybe Natakan to explain why they think it's a no innovation? Maybe we can get some more insight onto this teaching point. นักการ
ขอเหตุผลได้ไหมครับว่าทำไมถึงคิดว่ามันไม่ใช่นวัตกรรม ลองแชร์กับเพื่อนห ผ น่อย มผมคิดว่าเหตุผลที่ไม่ใช่นวัตกรรมเพราะว่าเขายังไม่ได้แก้ปัญหาอะไรสักอย่างครับเขาลดราคาแต่ว่าเขาลดราคาทำไมประมาณนี้ครับ เออ Why did they why they did they like lower the price they just felt like it. I'm joking. I think Alright. it's like a business solution like Yeah. marketing kind of marketing like promotion right so I don't think it's like Mm. an innovation kind of like solutions at all I mean, Mm. I guess it's like attracting more customers. I guess within the 1 month time frame, you could definitely get on board new users and stuff. But yeah but it's yeah, not you know, sustainable in long term you're wrong. You're right. Maybe they'll make big losses in that 1 month. Unless they made a ton of money the first month. That's so it. Okay, thank you guys so much. You guys just went through a fun innovation or not innovation game. We will go through our agenda today. We have just done a recap on innovation that we did yesterday, and we will be going through rapid prototyping next. We'll then have a really great long lunch break, 1 hour, the same as yesterday, and then we'll be going into pitch, storytelling, and communication, and then finishing up with a wrap up to end the Sunday evening for you guys. All right, first, do you want to talk quickly about our agenda? Set it out quick. ได้ Thank เลย ก็วันนี้นะคะเราจะทำ rapid prototyping นะคะในช่วงเช้าแล้วก็เบรกในเวลาเดิมเหมือนกับเมื่อวานเลยคือเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งหลังเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะอันนี้ขอโทษค่ะแล้วก็หลังจากนี้เราจะมีทำเรื่อง storytelling กับ communication ว่าเวลาเราจะ pitch ต่อหน้าเอ่อคณะกรรมการนะคะเราควรจะมีเรื่องเล่าเป็นรูปแบบไหนวิธีการเล่าแบบไหนที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถสื่อใจคณะกรรมการได้ แล้วก็มันก็จะส่งผลต่อตัว presentation เราด้วยว่าเราอยากจะร้อยเรียงเรื่องราวเป็นยังไงเนาะแล้วก็ wrap up ค่ะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เลทเท่าเมื่อวานเนาะtoday like we going to wrap up like at 2 right Yeah, bit อืม earlier, but it's just great content to go through and set you guys up for the next 2 weeks till we meet in person. It'll be good. ใช่ Excited. อืม Okay. Thank you so much first. So our job today is to have this at the front line. We want to move our research to an opportunity. And what we mean by that is that we're turning our idea into a big market opportunity, whether that be creating a feasible product, and pretty much seeing how we could pitch it and storytell a lot of our, problem statement and hypothesis solution. We're all going to move that towards something that is ready for the market. Yeah. Okay, rapid prototyping. I am going to stop sharing. Okay. Ashwin, would you like to start sharing? Ashwin's gonna hit it on the park. Love how Yeah, everyone give hides it. me a second while I figure out how to screen share. No worries. I love everyone's background. JJ has a new background today. I remember, what was your background yesterday? I don't remember. I don't เอ remember. อ There was ใช่ a ใช่ one. ใช่ Teletubbies, Squidward on drugs. I'm joking. All right, let's go. Thank you. Um, one sec. Okay, can everyone see my screen? Yep. Okay, cool. Let's go through prototyping. So turning your idea into an opportunity. But before that, can anyone tell me why we prototype? In the chat or unmute, why do we prototype? Actually, you know what? Do you know what the word prototype means? Have you heard of this before? Give me a thumbs up if yes, thumbs down if no. Jane has, okay. Anyone else? Have you heard? Okay, Best says yes, Natakan, yes, Focus, Guy, okay, a bunch of you know what prototyping is. Okay, thank you for making my job easier. The next 2 hours are going to be easier. Thank you so much. Okay, so the reason why we prototype is to, save us time, money, and energy. Because what happens is, let's say you start working on your idea, you spend a lot of money, spend a lot of time, you spend a lot of energy,
but then you end up building something that no one wants. And all of that is just a big waste. So prototyping can help you do that. First, do you want to explain? sure หลายๆครั้งอะค่ะที่เราทำธุรกิจเนาะสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นที่สุดก็คือเราได้อุทิศเวลา resource แล้วก็เงินทั้งหมดในการลงทุนเพื่อทำ product อะไรสักอย่างที่ไม่มีใครต้องการอะค่ะคือหรืออาจว่าแบบเราทำแล้วเขาไม่เก็ตอะเราจะรู้สึกยังไงเราก็คงรู้สึกแบบไม่ดีถูกไหมนี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องทำ prototype ค่ะ Ashwin over to you Thank you. By the way, prototyping is going to be fairly technical, so I am going to stop again and again to let first translate some difficult concepts for you. Okay, cool. So the idea behind prototyping is you want to fail fast and you want to fail early. So making mistakes is okay. Do not be afraid of making mistakes. Okay, let's play a quick game. So I'm going to show you a bunch of pictures and I want you to guess what the product is. So look at this picture. What do you think the product is? This is an actual product, but this is a prototype of that actual product. So what do you think this product is? Put your answer in the chat. พูดออกมาเลยก็ได้นะyou can speak here Yeah, you can feel free turn to on unmute and no wrong guesses, no wrong answers. อืมจากที่เราเห็นรูปเนี่ยที่เป็นโปรโตไทป์แบบเราคิดว่ามันคือสินค้าอะไรเออมีที่แขวนอะไรนะแขวนโค้ดใช่ไหมแล้วมันก็มีใช้เน็ตตกปลามาดึงแล้วก็มียางรัดผมผูกด้วยแล้วเราเห็นไหมว่าข้างหลังเป็นอะไรข้างหลังเป็นตัวไวท์บอร์ดแล้วเราก็มีตะเกียบวางไว้อยู่ตรงกลางมีตัว ตัวกด presentation ด้วยเออเราคิดว่ามันคืออะไรงงแล้วงงลาวคืออะไรวะ ทำไมมันทำฟังก์ชันหลายอย่างอย่างนี้ They're still don't know what that is Again, look, no wrong guesses. question marks Jane, do you want to try and guess what this might be? It looks like a projector. Like, I don't know, maybe the things you put your hand on. Exercise? I don't know. Maybe a projector exercise. I think Okay, that's what. I okay, think let's see. Yeah, for first. me I can make a guess like is this like something that we can like more convenient when we gonna wear a coat or something Okay, let's see if the next picture makes it easy. Okay, can anyone guess what the product is now? อื้อหือ This is อันนี้ another prototype of the same product. อืมอันนี้คือรูปถัดไปของโปรโตไทป์ตัวนี้จากรูปแรกนะคะ ตอนนี้เราพอนึกออกได้หรือยังว่าแบบมันคืออะไรเอ่ย พอแบบเดาได้ปะพิมพ์มาเลยภาษาไทยก็ได้หรือเธอจะพูดผ่านไมค์ก็ได้ เบสว่าไงนะ เบสว่าไงนะ อันนี้เหรอ อืม They thought it's like a spider web from Spider-Man's hand control projector Okay, let me give you a clue. A version of the prototype, an early version of the product is here. Yep Hanashat said like it's hand control projector Okay, let's move yeah here. Okay. Okay, here's another prototype. Does this make it clear or more difficult for you? อืมมีคลิปหนีบมีอะไรกันโดรน
Who said it's drone? Okay. Okay. What else? What are your guesses? มีปากกา I see VR, hand control projector, drone. No wrong answers, no judgment at all. เพราะว่าอันนี้ก็ยากเธอไม่มีใครถูกผิดอ่ะเธอทายมาได้เลย No? Okay. What if I show you this? This is very close to being the final product now. What do you think this is? Okay, Jane and first time meta classes. Any other guesses? Because I've seen meta classes and they don't have this big like circuit board thing and they don't look like this. So what is it? Heads up display, okay. translation classes Translation classes, okay. That would come in handy for me because, well, I can't read Thai. All right, okay. So this is the final product. The final product. So let me tell you what this is. This was the Google Glass. So you've heard of Meta glasses, you've heard of Snapchat, something. Meta has a bunch of them, but Google actually came up with this. Google was the first company to do this, and they did this more than 10-15 years ago when VR was super new, when no one knew about AR, VR. Google was the first company to do this. So say what you will about Google, but sometimes Google does come up with these new innovations that everyone else then copies afterwards. So this was the Google Glass. Now tell me, why do you think it failed? So clearly, when you go into the shops today, you don't see Google glasses. You see Meta Ray-Ban glasses or whatever they call it. Snapchat had a whole moment as well a few years ago when Snapchat sold their glasses as well, and you could make Snapchat stories out of it. But why does Google Glass not fill anymore? In the chat or unmute, why do we not have Google Glass anymore? ทำไมถึงคิดว่า Google Glass ถึงหายไปจากตลาดพิมพ์มาได้เลย It's look weird. Yeah, one of the reasons. Oh, yeah, one of the reasons. yeah What else? What else? Come on, just give me any answers. There are no wrong answers. I promise you. Too big, does not fit the fashion. Okay, Tanajat. What does Focus say first? cannot use in daily life Yeah. And then the other one. apply for like cross learning course is better what is that like High price, high Pooh, price. can you Pooh อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมหมายถึงว่ายังไงนะ ฮัลโหลครับ ค่ะ คืออย่างผมมองว่าเอาเงินไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาดีกว่า แล้วก็คือถ้าแว่นมันอาจจะมีโอกาสพังได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเรียนอ่ะมันก็จะติดตัวเราไปเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอาเงินไปลงทุนกับตรงนั้นดีกว่า ครับ okay so you think that's like using money like investing on like learning course like buy a like buy some course to learn it would be better to like buy the Google Glass Yeah. So basically, an unnecessary waste on money. yes Yeah, okay. So I want to say that all the reasons here in the chat are correct. So, yep, it was too expensive, too big, did not fit the fashion of that time, yes. Not necessary for the average person, also correct. And Natakan, yes, also correct, it was heavy. So there were all of these reasons why Google Glasses failed. It was super, super expensive. And the thing is, the technology was still very new. Today, if Google launched this,
maybe it would sell. But back then, no one had any use of the AR, VR glasses that, Meta sells today, or that Oculus sells today for gaming. So if you've known of the Oculus VR headsets that you can use for immersive gaming, no one did that ages ago. And you can see the best thing here you see is how Google came up with all of these prototypes and then finally had this as the final product. So if you saw this product, you probably would not be able to imagine that this would turn into this. But that is why you prototype. You want to test, you want to test, you want to test, and you want to fail. So they've basically failed through 1, 2, 3, 4, 5 prototypes before coming to the final one. Yeah. Okay, so do you think the Google glasses would work today? Given that, we've got Oculus, and I believe this is also like a Meta headset. Do you think Google Glass would work today? โอเค เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเออ Anatra says Google Glass definitely. มาขาย ตอนเนี้ยมันจะมันยังจะขายได้ดีไหม แบบสามารถขายได้อะไม่ออกจากตลาดไปอีกรอบ ทุกคนคิดว่ายังไงเอ่ย Okay, let me reframe the question. Let's say that price was not a barrier. Would you buy the Google Glass today? Forget about price, okay? Would you buy Google Glass today? Yes or no? If it's $40, okay, Pure would not buy Google Glasses. Can you share why you would not buy Google Glasses Pure? Because I see Jane says yes. First might consider Pami and Tanachar would also buy it. Pure, can you share why not? Google Glass เมื่อกี้ใช่ไหมคะ yes หนูคิดว่ามันมีช่วงมันมีสมาร์ทโฟนเข้ามาแล้วค่ะ แล้วมันมีแอปต่างๆให้เลือกใช้เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้ในโทรศัพท์ อย่าง โอ อ เค ย่างแปลภาษาอย่างเงี้ยค่ะ มัน อื มี ม Google Translate อยู่ในโทรศัพท์ ไม่ โอ ไม่ เค จำเป็นต้องซื้อ มา Okay ขอบคุณค่ะ so still like people still think that it's unnecessary like items because there are so many options in the market recently like for example smartphone and smartphone have like those features like translations buying stuff video call Yeah. why do we need to like spend all our money to buy Google Glass nowadays Okay, also says that they wouldn't buy it because it looks weird. Best says no because it looks like Vegeta from Dragon Ball Z. All are valid reasons, and I think maybe that is why Meta glasses and Oculus are not super popular. Because one of the reasons is if you wear glasses, so if you wear like glasses to see, you can't really use Meta glasses or Oculus properly. So that's one problem. The other problem is this is only for people who have a lot of money to spend. Not everyone has that. And of course, then, with Meta glasses or with Google Glass years ago, there are privacy and ethical considerations, which is, you being able to record people without their consent. So, these are some of the reasons why these glasses just have not become big yet. Maybe in the future there is an opportunity, but today I just don't see a huge market for them. true Okay. So the idea behind prototyping essentially is you want to test early and you want to test often. So if I go back a couple of slides, you'll see that Google tested this quite a lot. So test early and keep
testing until you get to the final version, until you get feedback from a bunch of people who say that this is not going to work because of these reasons, or this is going to work because of these reasons. The idea behind that is you want to test all of your assumptions, because if this is something that Google thought of, they had to actually prototype, had to iterate, and come up with new versions so that they could test assumptions. Maybe the first prototype was too heavy, but Google thought, oh, you know what? People are going to still use it. But then they build the prototype and then they're like, oh, wait, no, actually, maybe this is way too heavy when I put it on my face. Users are not going to buy this. So that is one assumption that you've just canceled out with a prototype. So you keep testing assumptions. I'm going to stop here for a second and throw it to first. โอเคค่ะ ก็คือการที่เราทำโปรโตไทป์เนี่ย เพราะเราได้สามารถทดลองผิดถูกเนาะระหว่างทางก่อนที่เราจะได้เหมือน Final Product อะค่ะ ซึ่งข้อดีของมันก็คือเราได้ทดทดลองทุกๆอย่างในความเป็นไปได้ของเราว่าเราจะสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างให้มันดีขึ้น จนกว่าที่เราแน่ใจแล้วว่า Product เนี้ยสามารถเอาไปขายในตลาดได้ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นเหมือนไอ้ที่ Google Glass ทำเลยนะคะ ว่ากว่ามันจะมาเป็นอ่ะเขาแก้ไปตั้ง5 รอบจนเขาได้ตัว Final แล้วก็เอาไปขายในตลาดถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จอะค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้เหมือนทดลองสิ่งที่เราคิดในหัวว่า ความเป็นไปได้ของมันนะโอเคไหม Ashwin Yep. All right, let's go. So why do you need a prototype at this stage? So you've done essentially a pre-hackathon, you've had one day with us yesterday. Why do you need a prototype now? Because it's easy to communicate your vision. So yesterday and then this morning, you shared your solution statements with us. But then that is just one line. What if I can't visualize how you are solving for that? You need a prototype of sorts to communicate your vision. But you also need it to get early feedback, like Google was, and to also get early traction. And early traction is especially important if yours, actually, for literally any business, a prototype can help you get validation from potential customers, and that would then help you get early traction. Okay, sorry, go ahead first. no just it's okay Yeah, it's okay. We can move ahead. โอเค ก็คือทำไมเราถึงต้องทำเนาะตั้งแต่ตอนนี้ หลังจากที่เราได้ลองทำหาตัวproblem statement แล้วก็ตัว solution hypothesis ถูกไหม สิ่งที่เราได้มาก็คือมันprototype จะสามารถช่วยทำให้ไอเดียที่เราแพลนเอาไว้อยู่ในหัวกับเพื่อนที่เราตกลงกันว่าเราอยากจะทำ product อะไร เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อดีก็คือการที่เราทำ prototype เนี่ย เราก็จะได้ฟีดแบ็กมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ ว่าเราจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวโมเดลธุรกิจของเรายังไงได้บ้าง และที่สำคัญเนี่ยมันก็จะรู้เลยว่ามันจะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เรามองหาอยู่หรือเปล่านะคะ Thank you. Now with prototyping, if you saw the final version of Google Glasses or the prototypes, you may think, oh, but I'm not a designer. I don't know how to design that. I don't know how to build all of that. The good news is you don't need to be a designer or an engineer. You don't need to have a 3D printer, none of that. You can just do it on a computer or a phone, and that's it, or like pen and paper. You do not have to be a designer, engineer. But what you do need to do is just keep the end user in mind. So the end user for Google Glasses would be people like us. So if Google thinks about us, then that's kind of what they're doing. So even for your products, maybe if your user is a farmer, if the final user is a farmer, that is who you're designing for. If your final user is a girl in Bangkok who wants to like change her skincare routine, then that's your end user. So always think of your end user. Okay? First. โอเคค่ะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเวลาที่เราทำโปรโตไทป์แบบสิ่งที่เราควรคิดก็คือเราทำไปเพื่ออะไร แล้วลูกค้าที่เรา
โฟกัสอยู่เขาจะได้อะไรจากสิ่งนั้นเนาะตอนแรกเราอาจจะคิดว่าต้นน้ำมันคือตัวเกษตรกรถูกไหมปลายน้ำมันก็คือตัวกลุ่มลูกค้าที่เรามองหาอย่างเช่นแบบอาจจะมีใครสักคนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยอยากจะเปลี่ยนรูทีนในการใช้การใช้สกินแคร์ถูกปะนั่นคือคนที่เราอยากจะโฟกัสและอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมเขาและนั่นคือกลุ่มเป้าหมายของงานของเราฉะนั้นเวลาเราทำโปรโตไทป์คิดถึงกลุ่มลูกค้าที่เราอยากจะช่วยเหลือเขาคือบางกลุ่มอาจจะคิดถึงสิวเราจะแก้คนอย่างนี้คนที่เขาแบบไม่มีความมั่นใจเกี่ยวกับผิวบนหน้าเขายังไงคนที่มีปัญหาเรื่องของการย่อยอย่างเงี้ยเขาคือใครมันจะเหมือนกัน I think like Ashwin I think is like creating like a character for the end user right so like if you're creating like a character that like who is going to be your customers I think you can visualize like even clearer for who is your target Yeah. Mm. Thank you first. Okay, so there are two types of prototypes. One is a concept prototype. So it's a simple drawing like this one here. The idea is that you focus on the concept, but don't get distracted by anything else. And the benefit of this one is that it allows you to test quickly, identify any gaps or problems, and get rid of designs or features that don't resonate with users. So this is something you can quickly draw with a pen or pencil and paper. Wouldn't take you more than 5 or 10 minutes, but it is a concept only. You're not looking at you're not trying to make it look pretty. You're not trying to make it look like the final version. It is just a simple drawing. ก็อย่างตัวต้นแบบของตัวโปรโตไทป์มันก็คือเหมือนภาพร่างง่ายๆที่เราแบบจดขึ้นมาแล้วแบบเนี่ยคือหน้าตาของขวดเรา นี่คือหน้าตาของขนมเรา แต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วหน้าตายังจะเหมือนเดิมกับในสิ่งที่เราเขียนตอนแรกหรือเปล่า แต่สิ่งที่มันจะช่วยได้ก็คือ เราจะมุ่งไปสู่เรื่อง core concept ของเราก็คือแนวคิดหลักในการทำ business idea ของเรา มันจะไม่มีตัวอื่นมาเบี่ยงเบนความสนใจของเรา มันจะคิดว่าเนี่ยผลไม้ไอ้ขวดน้ำของเราต้องเป็นอย่างนี้ชาเราคือประมาณนี้มีอะไรประกอบบ้าง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเหมือนได้ทดสอบไอเดียของเราผ่านกระบวนการเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วมันก็ช่วยให้เราหาเหมือนช่องว่างหรือจุดบกพร่องหรือว่าแนวคิดคอนเซปต์ที่เราเห็นว่ามันไม่ตรงกับโซลูชันที่เรามองหาอยู่ค่ะมันก็เหมือนเป็นการเหมือนเรานั่งตัดช้อยเวลาเราทำข้อสอบอะค่ะว่าสิ่งนี้ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่ แล้วมันก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ลดความเสี่ยงระหว่างทางในการทำตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ That's all. That's it. Thank you first. So this is what a concept prototype can look like. You can even create it with Lego. It can just be a simple drawing. If you are a bit more creative, you can make it look like these as well. But honestly, it can be super, super simple. Just use some Lego, if you have younger siblings or if you yourself play with Lego, you've got a lot of these, lying around, just build something. Or super easy, pen and paper, or draw it on an iPad. Again, super easy for concept prototypes. Now, the other type of prototype is a market-ready prototype. So this one is close to the final product. If you look at this version here, so this one would have been concept, and this one market ready. The market ready prototype is functional and interactive. The idea is you want to test the function, and it also will have branding and design. So if I look at this one, for example, this has pictures, it's got my branding and my color scheme as well. And if I have a prototype like this one, I can test things like, does the video button, like if I click on play, does the video actually play? If I click on book now, does it actually go into the next page and help me to book, this thing? So that's the idea behind the market ready prototype. You want to test functionality
and you want to show your branding and your designing. Okay, any questions here while after first explains what a market ready prototype is? I'm going to stop here after first, and then I'm going to, open the floor for any questions. โอเค เดี๋ยวพี่ขออธิบายตัวเรื่อง Market Ready Prototype ก่อนที่เราจะไปถามคำถามกันเนาะหลังจากที่พี่อธิบายจบ ถ้าใครมี point ไหนที่อยากถามก็สามารถถามได้เลยนะหลังจากนี้ค่ะ ตัว Market Ready Prototype อะค่ะ มันคือสิ่งที่ค่อนข้างจะเข้าใกล้สู่ Final Product ของเรา สาเหตุที่เราทำเนี่ยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องสร้างรูปแบบฟีเจอร์เพื่อให้มีการเข้าถึงแล้วก็ดูว่าทดสอบกับผู้ใช้อะค่ะผู้ทดลองใช้ก็ได้ว่าฟังก์ชันเหล่านี้ที่เราได้ใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันก็มีผลต่อแบรนดิ้งด้วยอย่างเช่นบางคนเขาทำชาหรือว่าจะทำขนมอย่างเงี้ยหน้าตาแพคเกจจิ้งเราหน้าตาเป็นแบบไหนเราอยากให้ลูกค้าเราอะเห็นสินค้าเราเป็นยังไง แล้วเขาจะมีผลตอบรับมันเงี้ยออกมาเป็นยังไงอย่างเช่นหน้าตาเป็นกล่องง่ายๆเราอาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะเขาจะสามารถเปิดสินค้าเหล่าเนี้ยสะดวกไหมใช้เวลานานเท่าไรในการแกะมันออกมาหรืออย่างเช่นดูจากฟีเจอร์แอปอย่างเงี้ยตอนแรกมันก็คือจะแทบจะไม่มีอะไรเลยถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แอดรูปแอดสีข้อความขนาด ดูว่าโอเคเวลาเราเข้าไปดูในแอปเนี่ยหน้าตาเรารู้สึกยังไงเราเห็นแล้วว่าโอเคมันตรงกับสิ่งที่เราอยากให้ลูกค้าเห็นหรือเปล่านะคะอืมโอเคตอนนี้มาถึงคำถามแล้วมีใครมีคำถามไหมคะถามได้เลยนะเพราะว่าวันนี้เนื้อหาเอาเรื่องอยู่เด้อถ้าเราแบบไม่เข้าใจส่วนไหนรีบถามได้เลยก่อนที่เราจะไปอีก chapter หนึ่งนะ Any questions at all? Because next up, we are going to go into vibe coding. And again, it gets really technical. So any questions at all? Okay, so there is like some questions here. Mhm. So like, do they need to do something like an actual product at this time? You don't need to build your actual product. So if your solution is, let's say, like a face cleanser or like a face wash, you don't need to build that product, but you do need to build a prototype for that. And I will explain what the prototype can look like for that product. อืมก็ในตอนเนี้ยสำหรับแฮกเกอร์ตอนพี่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำออกมาเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆ คืออาจจะเห็นเป็นคอนเซปต์ภาพรวมๆก่อนว่าหน้าตาของโปรดักต์เราเป็นยังไงเนาะอืม เพราะว่าหลังจากเนี้ยมันจะเป็นการทำโคดดิ้งอย่างเช่นแบบบางคนเขาอยากให้มีเหมือนแพลตฟอร์มให้ลูกค้าเขาเข้ามาดูสินค้าถูกไหมอันนี้ก็คือเป็นเหมือนช่องทางหนึ่งที่ทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราเข้าใจในตัวสินค้าของเราค่ะอืมอันนี้ก็เลยบอกให้เคลียร์เลยนะจ๊ะว่าอีก2 อาทิตย์ที่เราจะมาเจอกันเธอไม่ต้องเอามาเป็นของเป็นชิ้นเป็นอันให้ดิฉันนะคะ เดี๋ยวพี่จะตกใจเอาว่าเธอทำอะไรมา ขอเป็นคอนเซปต์ที่แบบเราคิดตกตะกอนกันมาแล้ว หลังจากที่เรามีการทำเวิร์กช็อป2 วันนี้เนาะโอเคไหมคะ มีคำถามอะไรอีกไหมคะ Okay, I assume everyone's okay. So let's keep moving then. So let's go through a quick crash course into vibe coding. The idea behind vibe coding or the idea behind prototyping is to create a minimum viable product or an MVP. And this basically means the smallest version of your idea that can test your solution. So if I take Grab, for example, the MVP, the smallest version, would be basic ride booking. Yes, I know Grab does a lot more things. There's Grab Mart, and there's, like a whole host of services on Grab. There's Grab Pay, Grab Wallet, a bunch of things.
But the smallest version of Grab, if this was a new idea, would be basic ride booking. Same thing with Airbnb. The smallest version of this idea would be a simple website which lists apartments. It's not complicated. You don't need to put in all of the features, all of the things that Airbnb does. A simple website with listings of apartments. That is the smallest version of that solution. Okay, thumbs up, thumbs down if you understand or not. If you understand, I won't ask first to translate it. But if people don't understand, then I'll ask. Okay, Palmy and Focus say yes. Anyone else have any issues here? Nope. Okay, I might just move ahead. Okay, so with the help of vibe coding, you can actually create a prototype in less than 5 minutes, in as quick as 1 minute actually. So previously, prototyping would cost a few months. You would spend thousands of baht, and you would hire a designer, create wireframe, hire a developer, test the product. Too long, spend thousands and millions of baht. But now it is super cheap. You have an idea, give a prompt, and using AI, create a prototype. First, can you quickly recap MVP and the slide? โอเค ในการทำโปรโตไทป์นะคะ เราอาจจะคิดถึงก่อนหน้าเนี้ยก็คือแบบอุ๊ยเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะ เราจำเป็นต้องจ้างใครเข้ามาช่วยในทีมเราหรือเปล่า เราจำเป็นต้องทำแบบมี developer มี front end back end มาทำเว็บไซต์เราไหม เราต้องทำ test product หรือเปล่า แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ คือเรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะเนาะ ก็คือเอาไอเดียเขียนเป็นพร้อมให้ AI ช่วย แล้วเราก็จะได้ตัวโปรโตไทป์ขึ้นมา ซึ่งมันมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เราจะต้องแบบลงทุนงานและเงินเข้าไปจำนวนมากกับสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ Are we good to go? โอเคไหมทำไม Give พ me วก a เจ้า thumbs เงียบ up or a โอ heart เคไหม react if you are okay. Okay, awesome. Thank you. By the way, I can't see your faces, so if you give me thumbs up reacts, if you give me love reacts, I know when to move ahead. Otherwise, I'm gonna have to assume that you don't understand. Okay, so keep hitting the react buttons whenever I ask you. All right. Okay, so in the chat, tell me, what are you building? Is it a product? Is it like a physical product? Is it a website? Is it a service? So service would be something like GrabMart, for example, where you're paying someone to get you some things from outside, or you're paying for, someone to come to your house and fix the AC. So that kind of service. So is it a service, a physical product that you can, hold in your hands, or is it an online means of communication, like a website, Instagram page, whatever? What are you building? Tell me in the chat, because we will be using this in the next 10 to 15 minutes when I go through vibe coding. Again, no wrong answers. What are you building? It can be anything. Doesn't have to be one of the options that I've given. Maybe there's another option that I have forgotten. The next section is only fun if you engage with me. If you don't, I'm going to go through the slides and then you won't understand anything, and I won't have fun and you won't have fun, and it's not fun for anyone. So
If you engage with me, I promise we'll have a lot of fun. Okay, physical product that you can hold in your hand. Thank you, Om. What is the product, if I may ask?วันดีงับสับปะรดเราอยากทำเป็นสินค้าอะไรนะ โอเค ได้จะ Okay. screenshot yeah Okay, like Yakult. yeah Yeah. Okay, what else? Give me some more product ideas. Okay, vegan sausage with a gel filling and hearty taste. Huh. I like that idea, Thanacha. As a vegetarian, I would definitely be like, I would definitely try your product. I would definitely be a consumer. JJ says it's a small bottle. Okay, so we've got 3 physical products. All right. Okay, you know what? Let's keep going, and I can show you how to prototype some of these products. Okay, thank you for your ideas. Okay, Minky from Team 3 Plus says oral pain and gum relief sprays. Okay, so another physical product. Cool. So essentially, you've either got a physical product, which all of you've said in the chat, you've got an app, or you've got a service. So for a physical product, which most of you have, a prototype can be a product mockup. So, like a 3D render of what the product would look like. It could be an app companion. So if your product is the sausage, for example, then the app could be to help you book that vegan sausage or to actually order that vegan sausage. It shows you nutritional information, shows you how to order, when the delivery is, pricing, all of those things. So maybe it's an app. Or it could also be as simple as a landing page. So just a simple website that says, okay, my product is like a small drink to help you digest food better, like Yakult, for example. So it would just be a simple landing page. So it can be literally anything. It depends on how complicated you want it to be or how simple you want it to be. I won't go into service and app because a lot of your products are physical. So I'm just going to stick to this and I'm going to keep moving ahead. Now, the thing with vibe coding is there are a lot of tools. Okay, face mask, another physical product. Awesome, Pawni, thank you. The thing with vibe coding is you can use a lot of tools out there. But the idea basically is you want to first plan, then you want to design, you want to build, and then you want to publish and ship the product. Okay. For today, I'm going to be using Lovable, and I'm also going to be using Google Stitch. That's not here, but it also helps with all of these things. Okay, cool. Yes, no. Give me some reacts. Okay, Supakit says yes. Minky, Natakan, thank you so much. Okay, the first step. What are you actually building? What is the name of your business? This is step number 1. So an example is maybe an app that helps people discover and adopt pets using a swipe-based matching experience. So that is my idea. I haven't named it yet. I'll name it, but that is step 1. You have to define what you're actually building. First, do you want to quickly explain and then I can keep moving? โอเคในการทำพวก
prototype อะอย่างแรกก็คือเรื่องของสินค้าเนาะสิ่งที่เราจะตั้งคำถามกับตัวเองอย่างแรกก็คือเราอยากจะทำอะไรแล้วชื่อทีมหรือชื่อบริษัทของเราอะที่เป็นสตาร์ตอัปจะชื่ออะไรเราอาจจะคิดง่ายๆเป็นคอนเซปต์อย่างที่เราเคยทำพวก problem statement เนาะว่าอะเป็นแอปที่ช่วยคนในการค้นหาสัตว์เลี้ยงอะที่เราอยากจะมาอุปการะ เหมือนคล้ายๆ Tinder ก็คือ swipe based matching experience เนาะก็ดูว่าโปรไฟล์นี้น้องคนนี้น่ารักไหมก็ปัดซ้ายปัดขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม Thanks first. Okay. So now that you know what your product is or what your idea is, next step, target user. Who is it for? So if we go back to the swipe-based matching app, it is for people who are looking to adopt a pet, especially first-time adopters, and they want an easy way to browse available animals from shelters and rescue organizations. So that is the target user. Who are you building this for? Next step is the problem. So what are you actually trying to solve? So from yesterday, remember your problem statement. The problem here is that people who want to adopt a pet often struggle to navigate shelters, rescue organizations, and find a list of animals that they can then choose from. It can be very time consuming and it can feel very overwhelming. I'm going to throw it to first just to go through the 2 slides that I've just covered. โอเคค่ะก็อย่างที่สเต็ปที่2ก็จะเหมือนกับตัว problem statement เนาะว่าเราทำให้ใคร เราแก้ปัญหาให้ใครเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกไปเมื่อต้นชั่วโมงตั้งแต่แรกว่าเราคิดถึงกลุ่มลูกค้าเหมือนเป็นคาแรคเตอร์ตัวการ์ตูนท่านหนึ่งอะหรือเราก็คิดถึงแบบตัวเขาตัวละครคนเนี้ยอย่างเช่นถ้าเราทำแอปที่หาน้องหมามาเลี้ยงอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าเขาก็จะเป็นคนที่อยากอุปการะไม่อยากซื้อใหม่ ซึ่งก็อยากได้แพลตฟอร์มที่สามารถไปหาตามแบบมูลนิธิหรือว่าเชลเตอร์ในต่างจังหวัดอะที่เขาจะมีเหมือนเก็บพวกสุนัขหรือว่าแมวจรจัดเอาไว้อะค่ะเพื่อให้ง่ายต่อการหาเนาะอืมแล้วพอมาถึงสเต็ปที่3 next one please ก็จะมาถึงปัญหาว่าอ่ะเราได้ทั้งเรื่องของตัว Product ได้ทั้งถึงกลุ่มเป้าหมายลูกค้าแล้วอะไรคือปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขเหมือนกับที่เราทำเมื่อวานเนาะสำหรับของกรณีเรื่องของ Pet Adopter การที่เราแบบเอาหมาแมวมาเลี้ยงก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เราช่วยให้เขาเนี่ยสามารถมีพื้นที่ในการค้นหาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องมานั่งหาตามแบบโทรไปหาหรือว่าหาตามเว็บที่เป็นของมูลนิธิหรือว่าเป็นของจังหวัดนั้นๆน่ะที่เขามีพื้นที่ในการเหมือนรับเลี้ยงค่ะอืม That's all Ashwin Okay, thank you. Okay, now that you have your product, your core user, and the problem, now you want to talk about features. So what does your product actually do? And keep it to 3 or maybe 4 main features. Okay, I won't go through, the examples of the pet idea because that's not what you're building, but the idea behind that is just keep it to 3 or 4 main features. Next up, the user flow. So what journey do you want to take your users on? So when they open the app, for example, what do they see first? When they go to your website, what is something that they see? Or if they pick up your product, if it's a face mask, what do they see on the packaging? So that is the kind of user flow you want on your products. And then step 6 is what are the screens you want to generate? This is only if you're creating something online. So if it's a website, or if it's an app, then you want to think about, all the screens you want to generate. But this also helps when you are pitching. I might throw it to first to quickly go through the last 3 slides. Sure let's go to slide 4 right step 4ซึ่งเราก็จะพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์หลักของผลิตภัณฑ์เนาะว่าเราอยากทำอะไรได้บ้างซึ่งเราอาจจะ list มาเป็น3อย่างหลักๆเนาะ
พื่อที่เราจะได้ทดลองทำว่ามันทำได้หรือมันทำไม่ได้เช่นอย่างตัวบ้านที่เราหาแอปเนี่ยเราก็คือเราทำโปรไฟล์เหมือน Tinder เนาะแบบมีรูปมีอายุสายพันธุ์เงื่อนไขแล้วเราก็อยากกดไลค์หรือว่าเราอยากจะ pass เขาก็คือเรารู้สึกว่าคนนี้น้องตัวนี้ยังไม่แบบไม่ตรงใจกับเราเนาะแล้วก็อาจจะมีเหมือนฟีเจอร์อย่างเช่นตัวกรองพื้นที่รายการสัตว์เลี้ยงที่เราเคยกดถูกใจมาก่อนหน้านี้เนาะเพื่อทำให้เราได้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ Product ที่เรากำลังจะทำอยู่ค่ะอืมก็คือ1แก้ปัญหาอะไร2มันทำงานยังไง3อะไรคือจุดเด่นที่เราต่างจากคนอื่นอืมพอมาถึงที่ user flow อย่างเงี้ยเราก็จะมาดูแล้วว่าเราทำเวลาเราเปิดแอปอะขั้นตอนในการเข้าถึงตัวแอปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คือเราอยากให้เขามีประสบการณ์ในการใช้งานยังไง อย่างเช่นเปิดแอปเราเห็นโปรไฟล์เลย เราสามารถกดแบบสไวป์ขวาไปซ้ายถูกใจไม่ถูกใจ แล้วเราก็สามารถเหมือนส่งคำขอคำขอว่าเราอยากเลี้ยงน้องคนนี้ไปที่ศูนย์พักพิงสัตว์เนาะซึ่งมันก็คือเป็นขั้นตอนง่ายๆค่ะ อย่างอันสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะสร้าง เพื่อช่วยให้การนำเสนอในการ pitch ตอนที่เราแข่งขันน่ะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอืมถ้าอย่างสำหรับตัวแอปก็ง่ายๆเลยเราอาจจะอยากมีเหมือนหน้าจอช่วงต้อนรับค่ะของแอปว่านี่คือแอปในการหาสัตว์เลี้ยงที่เราแบบที่น้องถูกทอดทิ้งแล้วก็อาจจะมีแบบหน้าค้นหาหน้ารายละเอียดของสัตว์แล้วก็หน้ากรอกแบบฟอร์มของการขอตัวการเลี้ยงสัตว์เนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นการกำหนด user flow แล้วว่าแต่ละหน้าจอเนี่ยมันจะทำหน้าที่อะไรบ้างและช่วยกลุ่มเป้าหมายอย่างนี้ยังไงค่ะอืมแต่เราไม่จำเป็นต้องออกแบบทุกหน้าของแอปนะแค่ออกแบบเฉพาะสิ่งที่เราอยากให้ความสำคัญจากคอนเซปต์3อย่างฟังก์ชันที่เราอยากให้เขาเห็นค่ะ That's all Ashwin มีคำถามอะไรไหมคะไม่มีนะโอเค No questions? Okay. So this is something I covered during the market ready prototype, but basically you also want to remember your design style. So what do you want your product to look like? Is it, branding, colors, font, different fonts here. So what do you want your product to look like? That is also something you need to remember when prototyping. Okay, so the thing is, why so many steps? Why have I just taken you through 6 or 7 steps? Because AI needs context. You need to give AI the information around who it's for, what problem it is solving, and what you need in the prototype. But it also looks like how real teams work. So if you had a team of 10, 15 people, that is also how this would work. You would have a designer, a developer, a UI, UX engineer, um, coders, front end, back end people, bunch of members in your team. It is exactly how a real team would work, but you need to give all of that information to AI as well. And the thing is, if you go through these steps, it forces you to clarify your idea as well. So who the user is, what problem you're solving, key features. And you might think, oh, well, actually, I did that with my problem statement, with my solution statement. Yes. But the thing with any successful venture, any successful business, is you want to keep clarifying and keep reiterating who your user is and what problem you're solving. So this is not just I did it once and I'm done. You want to keep doing it again and again and again. First. Sure. การที่เรามีขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยในการสร้างตัวโปรโตไทป์แบบอยู่7 ขั้นตอนสาเหตุที่เราจำเป็นต้องทำก็คือเราต้องสอนให้ AI เนี่ยเข้าใจบริบทของเราก่อนว่าทำไมเราถึงทำสินค้าเหล่านี้ใครคือกลุ่มเป้าหมายของเราและอีกสุดท้ายก็คือ เราอยากให้หน้าตาของตัวสินค้าเราออกมาเป็นยังไงอย่างเช่นแอปเนี่ยเราอยากให้
ลูกค้าเราเห็นอะไร เพราะว่าเขาก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ออกแบบแล้วก็เป็นผู้พัฒนาแอปเนาะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราจะทำอ่ะคือเราจะคอยเหมือนให้เหมือนให้คำตอบเขาอะอย่างชัดเจนด้วยนะว่าเกี่ยวกับความต้องการของเราทั้ง3อย่างเนี้ยโดยที่เราต้องสอนเขาไปเรื่อยๆคือมันไม่ใช่แค่ว่าเราเขียนพร้อมครั้งเดียวแล้วมันจะได้เลยหลายๆครั้งอะตัว AI ก็ไม่ได้เข้าใจมากขนาดนั้นว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรแต่ขอให้เราอะจำไว้ว่ามันมี3สิ่งนี้ก็คือใครคือกลุ่มลูกค้าสิ่งที่เราอยากแก้ไขปัญหาแล้วก็ตัว key features ของแอปหรือว่าตัวของสินค้า ปัจจัยหลัก3อย่างของเราที่เราอยากจะนำเสนอคือเรื่องอะไรคะอืมมีคำถาม Mhm. ไหมคะ Are we good? น่าจะ I think it's okay. Okay. Okay, so let's move on to the exciting bits. Let me show you how prototyping actually works. So give me 1 second while I bring up the right tabs. Alrighty. Okay, the first product I want to show you is Lovable. You can still see my screen, yeah? Yes. Okay, cool. So give me a problem that you guys are solving. Let's build it together. Give me a problem. มาอันนี้เป็นเรามาลองเล่นกันดูว่าเราจะทำโปรโตไทป์ผ่านตัว AI ให้เขาสามารถพัฒนาออกมาเป็นแบบโปรโตไทป์อะไรสักอย่างได้เราลองให้ Actually, first, sorry. yes Actually, you know what? Because there was some ideas there. yeah let's just put I am that going to idea use into prototype I'm going to use Chat's idea, which is the vegan sausage with a gel filling and hearty taste. Um, Let me create a website for the product that I'm launching. So this is the product that we are going with, which is pineapple under the sea, vegan sausage with a gel filling and a hearty taste. So if anyone from Pineapple Under the Sea can unmute. I see Natakan also here. Tanachat shared the idea on the chat. If you can share more about this product, who is this for? So if we go to, 1 sec, where's my other browser? Okay, so if you go back to step 1, product, it's here. Give me the target user. Who is this for? Who is my user here? Anyone from กลุ่มเป้าห Pineapple มาย Under ของ the เรา Sea? มาช่วยพี่ Natakan, แชร์ห you're น่อย on mute if you're trying to share. You're on mute. นะครับกำลังให้เพื่อนพิมพ์อยู่ครับ First, sorry, can you say what Natakan said? His teammates is typing Hmm? on chat right now. Okay. Let's give it a couple of seconds. People who want to take an alternative. Okay, let me create what I'm launching. It's for consume. So okay. We've talked about the problem and the product. So because we're creating a website, what do you think my features should be for the website? Or what features are in your vegan sausage that you want to highlight? Is it nutrition? Is it taste? Is it texture? Is it price? What do you want to highlight
on your website for the vegan sausage? Mm. คิดว่าจุดเด่น3อย่างของตัวไส้กรอกเราคืออะไร หรือเราจะเลือกเป็นเว็บไซต์ก็ได้ว่า เราอยากให้เว็บไซต์อะมีฟีเจอร์3อย่างหลักๆ เป็นยังไง อืม เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ ได้เลยได้เลย เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเหมือนเพื่อนๆก็ช่วยๆกันอะแล้วเราจะได้เห็นภาพว่าแบบเวลาเราทำโปรโตไทป์มันเป็นยังไงบ้าง What are the features you want to highlight? Price, sustainability, taste, texture. Okay. Mm, yeah, thank you. User flow. I'm gonna say that we want give me a page for nutrition. So if you're buying something online for food, you want to see if it's actually healthy or not. Oh, actually, okay. Kwame has given us some users around sustainability seekers. Oh, maybe that's for crispy baked corn's idea. Okay. And give me a page on nutrition info, recipes, and booking flow. Yeah. So if I was buying a food product online, I would want nutrition, some recipes for inspiration, and then like a booking system. And then sort of I've solved step 5 and step 6 in the same step. What I might then also do is generate this website in English, but have language toggles. Okay, everyone happy with this idea? Let's build this. Yeah. โอเคไหม มีอยากอะไรอยากเพิ่มอะไรไหม We good to build? Okay. I'm gonna go back to full screen. So let's build. While Lovable does this, let me show you some websites that I created yesterday. So I created this website here. So let me show you my I can't see my first prompt here, but the prompt was basically create a website for tourists that are coming to Bangkok for the first time, and this is just a list of all the malls in Bangkok, and it allows tourists to explore Bangkok with like the shopping scene in Bangkok. Now, here are some of the features this website has. For one, it's got like a welcome greeting up here, which keeps changing in multiple languages. So you got Korean here, French, Spanish, I believe, German. So again, very tourist friendly. It's also got multiple languages.
So you could have this in French, you could have this in Thai, you could just have it in English. So you basically have your malls here. So if I was a tourist going to Bangkok for the first time, I would see, oh, okay, Icon Siam, luxury, mega mall, Central World, heart of Bangkok shopping. And it's also got, you know, how do you get there? The nearest BTS line. So it's either, go to Chitlom or Siam, or, again, Chitlom's a big C, which is just opposite Central World, Siam Paragon. So we're talking about luxury and supercars and the aquarium, or maybe it's Central Embassy or Chatuchak. So these are all the sort of shopping places in Bangkok. And for a tourist, they look at all of this list, they see why they should be going to that place, and that's that. So if I go to Icon Siam, for example, these are clickable, by the way. So if I click onto Icon Siam, it shows me the location and map, shows me opening hours, and how do I get there. It also says, there's like a free shuttle boat from Sathon, which I actually took when I was meeting first in Bangkok a few months ago. I took the shuttle boat from Sathon to Icon Siam. Why should you go there? Well, because it has Bangkok's its most spectacular riverside mall, has Suk Siam. Again, Suk Siam, I really love that place. Indoor floating market, luxury flagships, nightly fountain show. Here are some of the highlights: flagship Apple Store, shuttle boat, water fountain every night, store directory. So you can go through the store directly. It's got like Apple, it's got Takashimaya, Suxian, LV, whatever. It's also got a Google Maps listing here. So, and this one again is, it is interactive. I can see all of Bangkok here, and I can see where Icon Siam is. I can actually even just, zoom in and be like, okay, this is the BTS or MRT, I think, next to it. Or if I just want to take the shuttle, I can take that from Sathon as well. So again, you've got your location and map, and then it's got other malls at the bottom if you want to explore more. So if I want to go to Chatuchak, for example, you've got Chatuchak here. It's only open Saturday, Sunday from 9 to 6. 15,000 plus shops, store directory, location, map, everything. So for a tourist, this would make a lot of sense because, well, first time in Bangkok, here's where you can shop. Let's see if our sausage thing is ready. Okay, so here's the thing with Lovable. It is going to ask you what design you want, or if it ever wants you to put an input, it is going to give you options. So let's say we've got this one here, the hearty snap. We've got this design here, the snap is back. And we've got this design here as well. So which one do we want to go with? 1, 2, or 3? In the chat, tell me which design you want to go with. Is it this one? Is it this one or this one? 1, 2, or 3? 2? Okay, Natakan said 2. Let's go with that. There we go. Selecting this one, and then you just skip and then do select. Okay, it's gonna keep working. Let me show you another website that I made. And this one is a little closer to you guys, which is, the pineapple in Nong Khai, the GI pineapple. So I created this website which helps users basically understand all the uses of the GI pineapple that you have in Nong Khai. So it gives a bit of history into this product, like the mineral-rich Mekong soil, GI protection, small farmer families growing this product. Then I also asked the website to have, information around how to reduce pineapple waste. So it's like, okay, you've got the normal flesh, you've got this peel and skin. You can use this for bromelain, which some of you are using. It's got a very fibrous core, the stem and roots, use that for biomass, and the crown and leaves, again, for fiber. And then you're essentially choosing your journey. So, maybe it's around, what are the possible uses? So if you click on, let's say, cosmetic lab. So with your GI pineapple, this is something that you can do. Clean beauty, grown in Nong Khai. It's got a bromelain enzyme peel.
leave it on for 10 minutes, pH 4.2, rinse it off. Sorry, excuse me. Then you've got a brightening toner, maybe an exfoliating scrub, maybe, a sun-soothing gel. All of that created using the GI pineapple. And then, the science behind it. What does bromelain do? Softens keratin. What does vitamin C do? Ascorbic acid used for brightening. What does the leaf cellulose do? Well, you can spin that into like fake leather. So you've got all of this here, and this website is very sustainability forward. So then it also says, okay, this whole product is like circular by design. Every gram of biomass is going to go back and it has a next life. But okay, maybe we don't want to go into cosmetics. Maybe we want to talk about food. So let's see what we have for recipes. So using the same GI pineapple, and the thing is recipes for the whole fruit. It's not just for the flesh, it's for the entire fruit. So then, you can actually even filter by the part of the fruit. So maybe we're talking about the peels. You can create a honey scented vinegar that, the peel otherwise you would be thrown or you would use that for landmass, but you can actually landfill. You can also actually create vinegar out of it. And then it also shows you if this is easy or medium and how long it's going to take to actually build that recipe. Or maybe it's a kombucha. You're using pineapple peel to make a kombucha out of it. Or if you're using the crown, maybe you use it to make a vegetable broth. So there are multiple ways you can do this. And again, this website, it took me 5 minutes to make, but it is so interactive. It tells me a lot of history and the science behind the GI pineapple, gives me the recipes, gives me cosmetic ideas. There's a whole bit into how it's farmed as well. So, okay, 1,200 plus farms, 13 months it takes to, actually grow. And these are AI pictures, not real pictures. But here you go. You're checking the fruit. The farmers are cutting fruits only when it's like a certain level of sweetness. You can use the fiber from the pineapple to make fake leather. Just some images there. This is how the calendar looks like for the pineapples. In Feb, you're prepping the land. April, you're planting. In March, you're harvesting using about 13-ish months. Hand-picked, hand-graded, shows the entire farming journey for this GI pineapple. All of 5 minutes. And if you looked at this website, you would think, okay, well, someone's actually put a lot of thought into this. They've come up with recipes. There's like this whole section on farming, cosmetics, everything. There's also a quick little sustainability quiz, but let's not go in there. Let's see if the sausage thing is ready. Oh, it's still working on it. Just give me 1 second while I drink some water, as I've been talking for so long. Just give me one quick sec. By the way, was that my computer? I think so. Yeah, Apple live here. Okay, let's give it just a few seconds. I don't have any more credits, but okay. So the reason why I'm showing you Lovable is because it is freemium. So we essentially worked with 2 prompts. One was all of this information that you gave me, and the second, oh, not the balloons. One was this prompt that you gave me, and then the second was me choosing the design. And now it says I don't have any more credits remaining today. The thing with Lovable though is it's freemium and it's not super expensive. So you may have heard of Claude Code or Claude Design. They are very expensive, which is why I'm not showing you that idea. You're all students at university. I don't expect you to spend thousands of baht just to create a prototype. I want you to do this for free. I don't want you to spend a single baht on Lovable or Google Stitch. Okay? Because this website here also took me just 5 minutes and 0 baht. I did not spend a single, cent on it. Okay, here's your website for the vegan sausage. Because we didn't give it a name, Lovable decided a name on its own, the Snap. Okay, the Snap is back, and actually, it's got a Spanish. For some reason, it's also got a Spanish toggle. I asked it to do a multi-language toggle. It only came with English and Spanish. See, that's the reason why you have
prompts. You ask it again and say, oh, actually, give me more languages. Give me Thai, German, French, Hindi, Bahasa Indonesia, whatever. Those are the languages I want. For now, let's just go through this really quickly. So you've got this product here. Vegan revolution with a hearty gel core replicates a legendary casing snap, plant-based, juicy, shockingly affordable. Very, very like marketing friendly. Like if I was a user looking at this, I would be like, okay, this brings me in. And I'm assuming this is a very appetizing picture of a sausage. I have never eaten a sausage. I do not know, but maybe Jane or First can share if this is a picture that would interest them in this sausage. What is Natakan says no. Okay, no? maybe What is not. that glue coming out? That doesn't look appetizing. I'm not Yeah. Hey, hungry look, anymore. the chat said it had a gel filling. Okay, and this is what AI came up with. Is that a sausage or brisket? AI has never eaten a sausage too, as it seems. Natakan, may I ask? It feels like ไส้กรอกอีสาน or like sausage in the Western. You're on mute. I think they are discussed with their team. Within the team, yeah, okay. But anyway, the idea is, the features that we said in the chat in the prompt talks about it being vegan, affordable, and a hearty taste. Then you've got a bunch of recipes. Again, look, I know these are AI generated pictures, but if you had actual pictures, then you could put that into Lovable. So, it's got like a section and you can add pictures, you can add screenshots, you can add references, you can attach photos, and then that's how it would actually come up with, real looking photos as well. But, forget the fact that these are clearly AI generated pictures, but hey, you've got a bunch of recipes here, maybe like a pasta or like, a sausage but I don't know, guys. I've never eaten a sausage, whatever. A hot dog. Oh God, I'm sorry. A hot dog. That's what it is. And then, a shop now made for vegans, loved by everyone. Again, like a very cliche marketing tagline there. But hey, that is what it is. But the good thing about Lovable is it also can think a little bit. For example, this little thing here, 2026 Snap Protein Labs, patent pending. This is not what we talked about. But the AI was like, actually, this looks like a very new idea. So let's just say patent pending. But it's also got like a shop now page and a recipes and a pre-order. So let's see the shop now page if it works or not. Yeah, it does. I did not design this page. I did not ask it to create pricing. I did not say, like there's a party package and like a family package. But this is what, it came up with. Reserve your batch. How many batches do you want? Let's say, for all 40 people of us, let's say we get 5 party batches, for $350. And then, we put in Jane's email ID, and then we put in Jane's postcode and, preferred delivery date. And then we just order it for Jane. And Jane just gets, I don't know, like 400 sausages or something. So that's something that you can create with Lovable pretty quickly. I also want to show you Google Stitch. So it's another AI vibe coding product. And the way Google Stitch works is it is slightly different. So let me show you Google Stitch. So this is, by the way, the pet product, the pet idea that we were talking about during Canva. So here's the swipe-based pet matching experience. Every pet has a story. Find yours. So you're not just rescuing animals, lifelong connections, organic matching process, all of that. So let's go with find your match. Okay. So here we've got Cooper, who's a 2-year-old dog. Professional snuggler. He's very cute. He's got a PhD in finding the sunniest spot on the carpet, loves the outdoors, loves weekend hikes,
and is looking for a partner in crime. It's also got a compatibility score. So based on my profile, this app is telling me whether Cooper is a nice fit for me or not. It's also got more information here. It comes from a verified shelter. More information on Cooper. Okay, so let's actually swipe right on Cooper. Okay, I just swipe right on Cooper. By the way, these are some of the other matches that I have. So I'm pretty sure you guys are old enough to use like a dating app. And if you have ever used a dating app, there's a section where you can see your matches. This is kind of like that, You're seeing your matches. So if I, for example, have matched with Barnaby, a 2-year-old golden retriever, or like a 4-year-old cat called Misty, or this cute little French bulldog here, or Cooper, or Luna. You can actually even see profiles of those pets. Look, of course, because this is AI, I clicked on, one second, where did I go? Oh, you know what? Let me go back to it. See, this is the reason why you have something like Google Stitch, is where you can actually move screens around. So maybe this is the flow that you want. Maybe you want this page happening before this page, or you want this page actually going at the very end. You can move screens around. The thing with Lovable is this thing here, you cannot edit this. Like if I wanted to say reserve your sausage, I cannot, I'm typing, I cannot edit anything. But on Stitch, if you go into it, you can actually edit text. Let me zoom in. So let's say I don't like this name here. I don't want to call it Misty anymore. Let's edit the text. I want to call it, I don't know. I want to call it Jane, for example. It allows you to actually change all of that. And I don't like the fact that Jane is 4 years old. I want to make Jane like a super young cat. Jane is just a 1-year-old cat. Okay. So Google Stitch actually allows you to change all of those things. I don't like the fact that this dog is called Copper. I want to call it Cooper. There you go. So again, super easy to make changes on Google Stitch. It actually is fully editable. Maybe you don't like the photos here. Maybe you don't like the colors here. You can change everything that you want. You can go into direct edit mode and change all of that. But the good thing about Google Stitch is, and if you look at Lovable, let me actually bring this in a new window and I can show you a side-by-side comparison. There we go. So for example, this one here, actually the non-archive one, okay? This one's the published website. But if you go back to this one here, there's no color palettes here. I cannot change this. Let's say Chatuchak is spelled wrong. I'm typing, I can't make any changes. But on Google Stitch, yeah, I can make changes, but it also gives me a color palette and a font. And I can also make changes to this one. I can ask Google Stitch to change these prompts here. Maybe I don't like this teal color here. Maybe I want it to be red, for example, or pink, or whatever color you like, or whatever color your brand is, you can make those changes. These fonts here, Jakarta and Vietnam, maybe I don't like these fonts anymore. Maybe I want it to be Comic Sans. You can make those changes as well. And then you can also decide what you have your colors here. You can then also decide what it's going to look like when it's primary, secondary, inverted, and outlined. What your labels are going to look like, what your buttons are going to look like. You can customize all of that on Google Stitch. You cannot do that on Lovable. Okay, so that's that on Google Stitch. Yeah, you can ask it to change things here, but actually I want to show you with the same prompt. What Google Stitch does and what Lovable does. So if we go back into all projects and create a new website. So exact same toggle, exact same prompt. I am not changing a simple thing. Exact same prompt, okay?
For this one, usually what I do is I go with Thinking and 3.1 Pro because it takes more time, but it creates something that is much nicer. For this vibe coding crash course, I'm going to go with Flash because it's quick. Okay, let's do this. I'm going to go to full screen once more. And you can actually see Google actually thinking, and it's going to show you what you're thinking, what its thinking process is. While it does that, any questions? Any questions at all? I have not been looking at the chat. Oh, there are so many messages here. But see, this is how quick Google Stitch is. And it's creating all of these screens for you. So you can actually edit things screen by screen. Lovable did not let me edit anything. Yeah, I can ask Lovable to, make small changes, being like, oh, on the booking flow, this thing doesn't make sense, or change this thing or change that thing. Google Stitch, well, it's just way more editable. And the thing with Google Stitch is right now, it's completely free to use. Yeah, if you want to export it, if you want to publish it, then there's money involved. But right now, all of this editing and all prompts that you want, if you want to change something, all of that is for free. So for this program, feel free to choose either Lovable or Google Stitch. I'm not going to force you into anyone. It really depends on what you're more comfortable with. I personally love Google Stitch. Okay. For example, so basically Google has now said, okay, here's what I've done here, given nutrition information, homepage, recipe, language toggle. I never said Spanish. I don't know why it says Spanish. You know what? Let's change that right now. I want it to have multi-language support. English, Thai, German, Hindi, French. What else? What else? Actually, you know what? Let's go with Spanish as well. Mm. Let's give Google maybe a couple more minutes to do that. Okay, there we go. I think it's done. Yeah, it has. Super quick. Okay, so let's have a look. Sorry. Oh, come on. Yep, there we go. So essentially, first it starts off by giving me a color palette. So I've got my color palettes here. Maybe I don't like this. So actually, okay. So for this color, okay, primary color, let's make it as ridiculous as possible. Jane, give me a color. For the primary color of this website, give me a ridiculous color. Let's have fun. Not fun or fun? We want to have fun, yes. Oh, okay, we want to have fun. Ridiculous color turquoise. What shade is that? Oh, okay, one It's minute. light blue, I guess. Okay. I'll give you the color I code. think it's like in between like green and blue. Man. That's right, You Jane. can also just give me the color code if you have that. Yeah, I'll give it to you right now. I'll put it in the chat. Yeah. Yep. Here So I you can go. copy that. All right. RGB. Yep, RGB. Okay, I don't think this works on RGB. Can you give me the hex code? Okay, hex code is hash 40E0D0. Sorry, 4030. No, 40E0D0. Yeah. Okay, there we Yeah. go. So there you've got your primary color. Now let's look at tertiary. You know what? I am gonna make this even more ridiculous and go with like a bright shade of pink. I was thinking the same thing. Okay.
Let's go with pink because why not? And secondary colors, I'm not happy that this looks similar. Let's go with like a bright neon yellow. We're going to make this as ridiculous as possible because I want to show you everything that is possible with Google Stitch and with tools like this. This will be a sausage color from now on. Okay, Your time of sausage that. color. And neutral. You know what? Let neutral be. I'm not going to change neutral. Save and apply. Okay, let's give it a minute, and then it's going to change all of my designs, all of my screens. It's going to give me new colors. So like I said, look, it's free. Lovable would not have allowed me to change the languages. It would not have allowed me to change all the colors and whatnot. Google Stitch makes it super easy to customize and to, make all of those changes. Alrighty. Okay, colors are done. Actually, wait, did it not do that? Yeah, Huh. the yellow color is still like look like a salmon color. Oh, wait, did I not save all my changes? Because it changed primary, but not tertiary. Maybe. Color theme is custom, yeah. You know what? No, I do want my hot pink. So come on, do it, Google. Yeah, Save. we can save and apply, I think. Green neon. Okay. Oh my god. Let's see if this actually works. Look, maybe. Oh, there we go. Okay. We've got this little. Oh, there we go. We've got a hot pink here. Yeah. What about like secondary color? Edit. Secondary. Someone said green Green neon. neon. Give us Okay. red. Okay. This is pretty green neon. Yeah. Bro, Okay. no. Yeah. Let's Okay. go. Save. But see, this is the thing. You can have a lot of fun with Google Stitch, and you can actually change so many things. There we go. We've got a neon green as well now. And where is neon green showing up? Heart healthy. Look, it's a secondary color, so it won't show up in too many places. There you go. This one here, these icons here. Anyway, so this is basically all the screens that it said. Feel your body right. Discover the power of plant-based protein. Da, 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 da. This one actually looks like a sausage. It does not have a weird gooey thing coming out of it. This one actually looks like a sausage. And this one, to me, looks a little more appetizing because it's like on a kitchen table. It's got like hot steam coming out of it. It looks like this was freshly prepared. Okay, yeah, now I know what a sausage looks like. Thanks, Jane. It's also got nutrition facts here. So 22 grams of protein in one sausage, pretty good. Unique savory gel filling, juiciness guaranteed, no chemical bindiness, bunch of things there. Then it's got a recipe. I don't know who would make scale with sausages, but you do you. Built for flavor, packed with nutrition, 100% vegan, budget friendly, perfect snack. By the way, this name actually is much better, Hearty Green, compared to Snap. Like if you told me, hey, I had Snap today, I would not know what it meant. But if you told me, hey, I had a hearty green sausage, I would kind of understand what you're saying. Snap sausage versus hearty green sausage. I think hearty green makes more sense. And then it's got a bunch of recipes as well, if you want to explore recipes, skewers, burrito, pasta, hot dog, a bunch of things here. I personally like these pictures better than Lovable. So this one here, the burrito actually looks a little real. The skewers also looks kind of real. Google does a really good job with images. It also does a good job at actually understanding what you want. Lovable, I guess the good thing about Lovable is it allows you to also publish websites really quickly. It takes some time to do that with Google, but look, both have their own
Yeah, having a snap for a breakfast is gonna make you rephrase that. Yeah, so that's kind of, what you have here. You've got like a sampler pack, a family size party bundle, both Lovable and Stitch were, they were the same when it came to ordering, which was sampler, family, and party. So that is one thing that both of them understood. But if you want to actually look at a prototype of what this would look like, I'm going to ask it to create prototype here. Well, actually, we can also change this. We can change the language as well. Come on. Okay, you know what? Let's do it here. So if this was in Thai, oh, this is not clickable. Okay. See, that's another thing that you can do. For now, because I have hotspots switched on, the only thing that's clickable are the ones that have these borders next to them. So if I go on nutrition, it's actually going to show me the nutrition panel here. This is not going to work because this does not have a hotspot next to it, but this is only because I haven't created a screen. But if I go to order now, see, this one is clickable, as in I can open the toggle, but I can't actually click on it. And then order now, allows me to choose what I want. Maybe I want to go with party, continue to shipping. Let's send it to Natakan. I don't know your email ID. I don't know your address. I am just gonna send it to your university. I'm assuming the city is Nong Khai. State, province. Well, look, see, this is the thing. Because it was quickly created with AI, it just says California, New York, or Texas, not actually Thailand. But yeah, that's kind of how this would work. And now we're just gonna put in, Natakan once more. We put in Natakan's card details, expiry, CVV, and then we confirm the order. And then within a few days, Natakan receives a party bundle of sausages. And he gets to have a party with everyone. So that's kind of how, this would look like. And it's pretty fun to do. You can actually have more, you can make things, you can connect this to a new screen now. Actually, imagine new screen as well. So let's say, actually, you know what? Let me go back a few steps. Okay, view recipe. Okay, for right now, this one is not selectable. Let's actually make this selectable. Let's ask AI to create a new screen for this breakfast burrito recipe. Again, I'm not giving it a prompt. Google is very smart at thinking all of this. So, here you go. It's going to include ingredients, step-by-step instructions, nutritional info, and it's going to keep everything consistent with this brand that we've just created, Hearty Green. Yeah, Nong Khai just went global in California. It's moved out of Thailand and went to the US. There you go. The breakfast burrito recipe page. Prep time 15 minutes, serves to easy recipe, 500 calories. Here are your ingredients. Here's your method. Boom, done. Super quick to do. So if this is what you were doing, pretty nifty. Okay, so if I want to connect my screen here, I can actually just connect screens and I can add this here. Put it in here. Get rid of the prototype for now. Add my screen. View recipe. I'm gonna view recipe. Yep, there we go. So now, you can actually preview it in a new tab. You can make this into a tablet view, desktop view, mobile view. You can do a lot more things here. There honestly is no like you can go nuts. Let's actually try creating a marketing kit. So if
Natakan wanted to go out tomorrow and actually sell the hearty green sausage, it's going to actually create a marketing kit as well. Let's work for Pineapple Under the Sea. Let's give it just a couple of minutes, and then it's going to create social media cards, a bunch of tiles, and everything that you need to create your social media tile, marketing kits. There you go. It's already looking pretty good. Let's remove this. Yeah. It's also come up with a whole bunch of deliverables. A social media card, a banner ad, email header, marketing copy, a whole list of things that it has just created here. So a wide banner advertisement, it's actually going to tell you what it's done. Wide banner advertisement shows you, sampler, family, party packs. Again, this just looks, to me, like personally, I just think it looks really nice with all of these, like veggies and like on a wooden table with these packs. Hearty taste, 100% plant-based. Order your pack now. Put it on like a banner at a BTS station, this one, email header. If you're sending a cold email to a bunch of food companies, this email header also looks pretty good. You've got a bunch of people enjoying sausages out in the open. A social media tile, put this on Instagram. Hearty green, savor the revolution. Go, done. And then some marketing copy here. But see, that's the idea here. You can create so much. You can create, if there's anything missing here, AI is gonna understand and think about what's missing. You can animate all of that. If you want to have an app store, which this one does, you can create assets. Marketing kit, we already did that. But yeah, that's kind of Google Stitch. Any questions? I know I have shared, I've talked about Google and Lovable quite a lot, but any questions? How do I stop sharing? There we go. So I've already done a lot of, the work for Pineapple Under the Sea. Should be easy for you to now work on your prototype using Lovable or Stitch, depending on what you want. I love how a lot of you just have Hex and ISKKU backgrounds. You know what? Let me take a quick picture of this. เอาล่ะ Actually, the screenshot's easier. Yep, that's There we right. go. Thank you. This is so cute. Okay. All right. For the next half an hour, I believe, I want you guys to start building your prototypes. Okay. Jane is going to put you into your breakout rooms for your teams. So Pineapple Under the Sea goes into their team. Ananas goes into their room. I want you to start building your prototypes. Okay. If you have any questions, feel free to, call me. First and Jane will go around the rooms because they know a fair bit about prototyping as well. So they're going to go around. I'll also go around, ask us any questions you have, but I want the next half an hour only for you and your team to make a prototype. Okay. First, can you just explain the instructions if I wasn't clear, and then we can send them into their rooms. โอเค ก็อีกชั่วโมงครึ่งหลังจากนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองทำโปรโตไทป์ของทีมตัวเองเนาะเดี๋ยวเราจะแยกห้องไป ก็ทำให้ได้มากที่สุดค่ะ อาจจะไม่ต้องแบบเรียบร้อยขนาดนั้นเนาะแต่ก็อยากให้ลองคุยกันดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง จ้า ประมาณ Yeah, okay. Thank you first. And the links for both of the AIs, they're pinned at the top of the chat. All good? Okay, I'm gonna open the room and there's about one student that hasn't renamed themselves, so we'll figure it out then. Okay, I'll see you guys soon. Open room. All right, go into your rooms, please. Okay, Charia, group name. Yeah, ISKKU's here.เอาล่ะ ชัยคุณชัยนายยังอยู่
อยู่ครับยังไม่ตายครับแค่เกือบตายครับ อย่าเพื่อนกูยังอยู่วะ เหี้ยอากาศแบบนี้ เปิดกองโชว์เลย แม่งกูหลับหน้าคอมไหมเหี้ย เสือเอา นั่งหลับเลย ไปสันเปิดไอตัว AI แล้วเปิดไว้แล้วล่ะแต่ว่าทำเป็นเว็บเป็นแก้เลยปะว่าอย่างไร ใช่ จะได้ ทำ แก เป็น บ แบ อก บ ให้ทำเป็นโปรโตไทป์ อืม ดู ก็ เป็น ทำ อะไร ให้มันแก้แล้วที่ว่าทำด้วยอันนั้นอ่ะ ทำด้วย AI ก่อน มันแชร์จอยไงวะอันนี้เอานี่ เป็นในชิคาโก That's me นี่ alone me ใช่ เนี่ยแม่งมีไอ้ซับ แม่งเปิดอันเดียวกูเลย เปิดอันเดียวกูเลย เอ้ยมันของคอมมันมีไงมึงต้องเปิดดิวะจำได้ว่าแคปพร้อม มันค้างอ่ะ อะไรค้างจอ เลย ค้าง ขึ้นมากาออกหน่อย อะไร ทานสเลตไง มันไม่ใช่ทรานสเลทเว้ย ซับไตเติลดิ เป็นซับไต ซับไต เติ้ เติ ล ล เปิดไว้ไงเพราะว่าเวลาเอาไปทำมันจะได้จับซับนี่แหละไปแปลมันจะได้ง่าย คือกูกำลังคิดว่ากูอ่ะจะซักผ้ายังไง ฮ่าฮ่า ซักผ้าโอ้ยากเลย เดี๋ยวนะทำไมมากัน4 คน เอาแน่นอนมันก็หมายความว่างั้นไง งานเรามีแค่นี้ งานเรามีแค่นี้มึง งานเรามีแค่นี้ เรามีแค่นี้แล้วเราอะ อืม ไอจะไม่เปิดสกรีนช็อตกันนะจำได้ว่าไอ้ โอ้กล้องคอมกูโคตรเที่ยเลยปิดดีกว่า นี่จะเอาตัวนี้แหละไปเป็นแบบแล้วก็เราจะเอามาเป็นไอ้ก๊อปพร้อมเขาแล้วก็เปลี่ยนเป็นของเรา บรา เนี่ยโอเคนี่เว้ยเนี่ยเราเปิดตัวเปิดตัวไอ้สระชื่อบุดักเราอยู่ไหนวะเมื่อกี้คือชั่วโมงน่าจะได้แต่คอมกูไม่พังซะก่อนเลยไม่ใช่งานมันหนักเหลือเกินคอมกูแล้วก็เลยว่า ฟอร์เรียว สำหรับสำหรับต้องแปลสำหรับเฮ้ยสำหรับผู้ใช้ที่ไม่การใช้สารสตีรอยด์เขียนเลยวะ ฉันไม่รู้ สเตียรอยด์ก็สอเสือสระเอต่อเต่าสระอียอยักษ์รอเรือออ่างยอยักษ์ซอเด็กกะลันปะ มีกระลันด้วยเหรอ มี ก็ สระ ได้ เอีย แล้ว ด้วย นี่คำว่าสเตียรอยด์อ่ะ ถ้าอยากรู้กันนี่ ถ้าได้แล้วก็ไม่เป็นไร เนี่ยสเตียรอยด์มันคือสเตียไม่ใช่สเตย์ มันคือสเตียรอยด์ มันคือสเตียรอย สเตย์วลาก่อน what the fuck พี่เต้ ไอ้เหี้ยทำไมมันลื่นวะทีนี้ไอ้ ก็ เหี้ยแม่งโหลดเสร็จแล้วชัวร์เลยเนี่ยดูดิเขาข้างหลังดิไอ้เหี้ยแม่งโหลดเสร็จแล้วชัวร์เลยมันลื่นขนาดเนี้ย อะไรโรเสร็จ เนี่ยเห็นแม่กาวไปเนี่ย มันกิ้งอยู่ไอ้เหี้ยมีเปิดมันนี่เปิดแล้วนี่ เยี่ยมเพื่อ เป็น น ไง เยี่ยมเลยวะ ขยับได้ด้วยแล้วเว้ยเชื่อเปล่า โอ้โห แม่งเกมเมาส์ข เชื่ ยั อบ เปล่า เอาเลยแม่งเกมเมาส์ขยับเอาเอ้ยเพื่อนกูนะต้องแปลว่ากำลังจะเปิดตัวจักสารสับปะรดจักสารอะไรนะสารเราอ่ะไม่ใช่นะสารเรา ไอกระบวนการนะคือ encapsulation แต่สารน่ะเรายังไม่เลือกสาร อ๋อโดยใช้กระบวนการ จะใส่ไซยาไนด์ด้วยนะครับ encapsulation เขียนยังไงเขียนมาให้หน่อย ก็ en อ่ะ en encap cap su su la la tion tion encapsulation
ปุ๊บสำหรับผู้ชายที่ไม่ต้องการใช้สารสเตียรอยด์อันนี้คือพร้อมแรกเรา spray using the injection focus for use who don't want to ใส่อันนี้แล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือก็ใช้ แต่น้ำใสว่ามันเป็นเราใช้เอนไซม์บูมิลินไปแล้วใช่ไหมค่อยเข้ากระบวนการน้ำใสไปแล้วใช่ไหมยังในพร้อมนี้ยังไม่ใส่เลย เพราะว่าใส่ไปแค่ว่าเราทำ มันต้องใส่ก่อนไหมแล้วค่อยไปถึงกระบวนการเขียนมาว่าเราจะใช้ไหนใช้สารเอนไซม์บูมิเลนแล้วก็เป็นกระบวนการ encapsulation ใช้สารเอนไซม์บูมิลินเขียนไม่ถูกอีกภาษาอังกฤษเอนไซม์แบบเอนไซม์มึงเอนไซม์แบบเอนไซม์น้ำลายมองมากะลันดิอู้มองน้ำว่ายน้ำรับไม่ได้เดี๋ยวกูพิมพ์ให้นั่นแหละพิมพ์มาหน่อยโอ้ยอันภาษาไทยมันโหดไปไหมโทษทีภาษาไทยถูกแล้วโอเคใช้สารเอนไซม์วินินแล้วต่อนะเราใช้สารเอนไซม์บูมิเลนโดยใช้กระบวนการ encapsulation ใช้กระบวนการ encapsulation เพื่อให้ได้สารสกัดจากเพื่อให้สารสกัดธรรมชาติรักษาใช้บรรเทาได้จริงธรรมชาติช่วยบรรเทาได้จริงสำหรับเขาให้เราเน้นไปที่เด็กและสตรีมีครรภ์แล้วก็แล้วก็แบบว่าคนทั่วไปมีคันยังไงวะแม่งภาษาไทยคันเราคอรอเลืออุ้ยเฮียไม่รอไม่ใช่คอรอเรือไม่ใช่เรือคันคอรอพอพันกันโอ้เฮลนะหอยน้ำเลยก่อนพอสำเภาน้ำพอสำเภากันลันตัวพี่หาพอสำเภาไม่จริงอยู่ไหนวะก็เรียกพูดว่าพอสำเภาเลขสี่เลขสี่เอ้ยงงเฮียในสตรีมีครรภ์คนทั่วไปสามารถใช้ได้ใช้ได้เอาทำไมไปช่วยได้วะเอามือใช้ได้โดยจะเป้ายังปออาจจะอยากพิมพ์ช่วยด้วยก็ได้เด็กและสตรีมีครรภ์คนทั่วไปก็สามารถใช้ได้ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารสเตียโอเคทีนี้กูยังไม่ได้หาข้อมูลเรื่องว่าแบบตัวสารสเตียรอยด์เนี่ยกับตัวสารของเราเนี่ยมันช่วยรักษาได้มากน้อยเทียบกับยาอะไรได้ไหมเดี๋ยวหาคำสเตียรอยด์มันโหดมันลดอักเสบโคตรโหดเลยใช่ไงใช่มันข้างเคียงมันเยอะแต่มันก็เป็นสารอันตรายที่พอเข้าร่างกายมันไม่ดีอะไรวะในกายทำอะไรวะอะไรกลับไปนาซูมเอาอันนี้เปิดกล้องอยู่ไหนเปลี่ยนไปหลังเลยที่เบื่อแล้วบอสตัวนี้ก็ตีบ่อยแล้วเบื่อแล้วเอนไซม์บูมิเลน Jesus ไปเปลี่ยนบอสอย่าไปเรื่อยจัด
สร้างแล้วก็สร้างหน้าเว็บสร้างมาเว็บสร้างหน้าเว็บที่มีข้อมูลและสรรพคุณเขียนนะสรรพคุณแม่งคือภาษาไทยรอสอยสอรอรอ สอรอรอโอเค รอแล้วก็คออุรอคุณไม่ใช่เลย รอพระคุณของ Product พระคุณของ Product แล้วก็สูตรและขั้นตอนการสั่งซื้อสั่งซื้อสอเสือหนักใช่หนักแล้วโอ้มันแชร์จอนี่ไว้ลืมเห็นหมดเลยความรับรู้ ค่ะ แล้วก็ generate เว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษปุ๊บโอ้บังอะ อ๋อหน้ามันโผล่ น้ำโผล่เลยอ๋อแชร์สกินให้เราเอ้ยมันเอาไอ้แถบพี่ออกไงวะเอานี้ได้เอาเลือกได้ใช่ปะไปทำเว็บไซต์ตัว product and launching spray ที่จะทราบว่าผลิตภัณฑ์นี้เปิดตัวสเปรย์บรรเทาอาการปวดช่องปากและเหงื่อผลิตภัณฑ์ที่ใช้กระบวนการห่อหุ้มสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการใช้สเตียรอยด์โดยใช้สารละลายภายกระบวนการห่อหุ้มเพื่อให้สารบรรเทาอย่างประสิทธิภาพวัสดุที่มีคันและบุคคลทั่วไปไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์พร้อมแบบนี้ได้ไหมคิดว่าอ่านแล้วช่วยว่าทางนี้เป็นตัวสเปรย์ยับยองเสียฮะเมื่อกี้ทำไมกลายเป็นไส้กรอกมังสวิรัติอะไรวะไม่ไอ้ไส้กรอกมันคือไปก๊อปพร้อมเข้ามานี่เขาเราอยู่นี่นี่ครับเขาเราอยู่นี่ได้ตกใจไปเลยใช่กูอ่านอยู่ดีก็กลายเป็นไส้กรอกเฉยแค่ไปก๊อปเข้ามาเองช่วยสร้างผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัวสเปรย์บรรเทาอาการปวดใช้กระบวนการห่อหุ้มสาร encapsulation ในช่องปากและเหงือกผลิตภัณฑ์นี้ใช้กระบวนการห่อหุ้มสารสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการใช้สเตียรอยด์โดยใช้เอมโพรมิเลนที่ผ่านกระบวนการเพื่อใช้บรรเทาประสิทธิภาพโอเคเอาพอมีเนาะมิ้งเนาะเอาเสียงแต่ละคนแป๊บนะมิ้งไปเถียงกับ AI มาเดี๋ยวมิ้งเข้าสู่แป๊บว่านี่แม่ไอ้พร้อมมาเนี่ยคิดว่าได้ไหมพร้อมมาเนี่ยพอจะได้เอาไปสร้างสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ฉันกำลังจะเปิดตัวสเปรย์บรรเทาอาการปวดในช่องปากและเหงือกผลิตภัณฑ์นี้ใช้กระบวนการห่อหุ้มสาร encapsulation สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการใช้สเตียรอยด์โดยใช้เอนไซม์โบมิลินผ่านกระบวนการห่อหุ้มสารเพื่อให้บรรเทาอาการดีไหมเพื่อลบการตรงนี้ออกเป็นภาษาอังกฤษไหมเดี๋ยวนะแก้ตรงไหนนะเพื่อมันแปลใช่ไหมใช่แปลบรรเทาอาการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยสำหรับเด็กที่มีครรภ์และบุคคลทั่วไปมีส่วนผสมของสเตียรอยด์แล้วก็บอกไปด้วยว่ามิ้งไปหาข้อมูลเรื่องกระบวนการหายของแผลมาก็คือเพิ่มเข้าไปเลยว่าถ้ากรณีแผลร้อนในทั่วไปเนี่ย
มันจะช่วยลดระยะเวลาความเจ็บปวดและเร่งการปิดตัวของแผลได้ประมาณ 2-4 วัน แปรเหี้ยแผลร้อน เพราะ ใน มันแค่ช่วยบรรเทาเฉย ทั่วไปอะไรนะถ้ากรณีของแผลทั่วไปร้อนในอะไรนะจะใช้เวลา ๆ คาดว่า คาดว่า ใช้เวลาลดระยะไม่ต้องคาดว่าก็ได้ช่วยลดระยะเวลาความเจ็บปวดและเร่งการปิดตัวของแผลได้ประมาณ 2-4 วัน การและช่วยลดระยะเวลารักษานะภายใน 3-4 วันนะ เพราะมันเป็นสเปรย์ช่วยบรรเทาไม่ใช่สเปรย์ที่มันเป็นยาไง มันแค่จะช่วยสมานแผลร่วมกับที่มึงกินยาเข้าไปด้วย ถ้าเป็นในกรณีแผลผ่าตัดนะ โอเคในกรณีแผลร้อนในสามารถช่วยเวลา เดี๋ยวจะมีเหงือกอักเสบด้วยรอแป๊บนึง โอเคถ้าจีนก็ใช้เวลาไม่นานหรอกมั้ง แม่งคือ AI กูโง่ตอนเนี้ย กูด่ามันอยู่ เอาเด้อเหลือเวลา15 นาทีนี่เร่งๆหน่อยใน15 นาทีเดี๋ยวเผื่อแบบแม่ง AI แม่งสร้างไม่ทันแตก มันบอกว่าถ้ายังคงแปรงฟันตามปกติควบคู่กับการฉีดสเปรย์ถ้าสเปรย์เราเนี่ยจะช่วยลดอาการบวมและลดเลือดออกของเหงือกบวมภายใน 3-5 วัน โอ้โห8 คิวใครสั่งวะ แต่ถ้าเอาใหม่ถ้า เหงือกสำหรับเหงือกอักเสบสำหรับเหงือกอักเสบบรรเทาอาการบวมและลดเลือดออกภายใน 3-5 วัน สำหรับเงยสิไพ่ใน 3-5 วัน บรรเทาสำหรับการบรรเทาสำหรับบรรเทาอาการบวมลดเหงือกอักเสบ อาการ ลบเหงือกอักเสบออกน้ำเป็นไอเนี่ยเป็นลดเลือดออกนะเลือดและลดเลือดออกหรือว่าจะเอาเหงือกอักเสบ ก็ อุ้ยนะไม่ใช่กูพิมพ์ให้เองกูพิมพ์เองเดี๋ยว มาพิมพ์มาพิมพ์มาจะได้ใส่มันจะได้ใช้ให้แชทมันให้ไอ้มันทำ ด้วยอันตรายก็จะเขียนไว้ที่กลางโอ้ยว้ามีเรียนป่ายเนาะ เรียนบ่าย โอเคผมยังนอนตื่นสาย แม่งนี่กูหายไปจากเฟรมแล้วใช่ไหมแล้วแกคิดว่ากูกำลังเล่นเกมอยู่ ต้องเป็นตีนเนาะ ไปโลด อันนี้คือพร้อมสุดท้ายแล้วใช่ไหมเราจะได้เริ่มสร้างแล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน สร้างเถอะ ไม่ใช่นี่คือ ลั่นนะ ลาดนะ ลั่นนะ โอเคเดสกูบูมไม่ใช่โคตรยาวเลยพร้อมพวกกูดิไปอะไรใช้เวลาแค่ไหนไม่รู้ไปเยี่ยวกันเดี๋ยวมา อย่างเงี้ยเมื่อวันไอ้เหี้ยดีๆแม่งโอ้สาวที่เปรี้ยวชอบจัดอ๋อเมื่อวานนี่โหดจัดดิ What มือเบสเอนเตอร์เทนโคตรดีอ๋อเสื้อดำเด้าหน่อยกูใส่ให้เต็มที่แม่งหยิบโทรศัพท์มาซูมทำกูเสือเนาะ ทำไมวิทย์คอมเราไม่เห็นนักมวยเหมือนเขาเลยวะ ไปวิคอมนะ เรื่องไม่เท่าไหร่วะ ถ้าเราจะซื้อสกินหมดเท่าไหร่วะไกล 1,500 เพชร มันน่าเพชรเลยเหรอมันน่า ป เพช ระ ร มาณ กี่บาทวะ 1,100 กว่าบาท โอ้ไม่เอาแหละ หรือไม่ก็ถูกกว่าไม่รู้ยังไม่รวมราคา
ไม่ค่อยได้เล่นว่ะอะไรเสร็จแล้วบ่ดิไปนะวะ ไม่ใช่กินงาน เสร็จแล้วบ่ดิมันก็ไวใช่ปะ I don't know อ๋อเลือกมันจะเลือกวิดดีไซน์ เซกูด ไอบ า ชู ย บิวเอาดีไซน์เหรอเอาวันนี้อันนี้เหลือนี้อ่ะ ใครกราฟิกเห็นว่าสวยตอนนั้นแหละ เรียบหรู อันเนี้ยดูเรียบดี อันนี้ซอฟอันนี้ซอฟสุดละ อันเอาอันนี้ ดู มา เข้าถึงง่าย อันกลางดูหรูเอ้ย อันแรกดูหรู เราเอาแบบที่เข้า อัน ถึง นี้ ง่า ก็ ย ได้ เข้าถึงง่ายเข้าถึงง่าย เออ เปลี่ยนให้มันแชร์แค่ตัว Google ดีกว่าเดี๋ยวความลับหลุดเนี่ย อย่า โอ้ลืมบอกแล้วว่าขวดเล็กไอ้เหี้ยไม่งทำขวดซะใหญ่เลยสัสไม่ช่างมันทำเท่าที่ได้ก่อนเพราะว่าตอนเอาไปนำเสนอเดี๋ยวตอนเอา วัน พี่ นี้ นำ ไง ตอนนี้ เรื่องอะไรวะไอ้กดรีฟิลหรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวขวดรีฟิลเนี่ย ยี่ใช้ได้10 ปีอ่ะกดเท่าเนี้ย แม่งฉีดน้ำปลา ซื้อแล้วคุ้มเลยไอ้ฮะ ฉีดน้ำปลาเบื่อเออ ซื้อทีเดียวกูใช้ยันแก่เลยทีเนี้ย ใครมันจะใช้สเปรย์พ่นปากขวดเท่าอะไรยาสระผมอะกระปุกยาสระผมไว้เนี่ย เวลาห้องหนูกี่นาทีอ่ะ ไม่รู้แต่มันก็น่าจะ ไม่มี เที่ยง บอก พี่ ไม่เป็น ก็เที่ยงอ่ะก็น่าจะดึกกลับตอนเที่ยง แบบกูจะไปซื้อ น่า ข้าว จะไม่เอาเมื่อคืนเลยพูด เมื่อวานก็จะสั่งซาสีกินตอนเที่ยงอะเห็น7 คิวเท่านั้นแหละปิดแอปหนีเลย อันนี้8 คิวอ่ะพี่ถ้าไม่สั่งจะทำไงวะ ผมไปซื้อตรงไอ้นั่น ไอ้ น่ะ เหี้ย ร้านข้าว เรื่ มั อง นไก่ เรื่องไง ตรงเซเว่นอะกิน วะ แทนเนี่ย เมื่อวานน่ะ ใช่ วันนี้ไปไม่ได้เปียกกันดิ นั่นแหละปัญหาแล้วน่าจะมีคนคิดแบบเจ้ามันเลย ร้าน คิวเย นะ อะ มาแล้ว ร้านนะ นี่มาแล้วเนี่ยมันแล้วเนี่ยร้านนะมันขวดใหญ่นะขวดใหญ่นะไอ้ขวดใหญ่ แบบ มาก ซูม ร้าน มันแบบบอกก็เป็นแบบซูมยังไม่ใช่แพ็กเก อ๋อ จจ ภาพ ริง ซูมไงภาพซูมไงภาพ ๆ ซูม พูดไปสิ ไอ้โคตรแท้เลย เย้the best idea ไงปึ๊บโบมิเนนบอเตอร์นี่ไงวีแกนบรานี่ไงนี่แล้วก็อธิบายสารปึ๊บแม่งมีแต่อังกฤษกับภาษาจีนไอ้เหี้ยลืมบอกให้มันทำไทยนะ เติมไม่ได้ไปล่ะ ได้ เครดิตเหลืออยู่1,900 เอา1,900ไปเลย นั่นแหละเมื่อกี้ อ๋อ 1.9 1.9 มันก็เดี๋ยวเพิ่มภาษาไทยon this press in the name of the Lord แล้วปรับขนาดก็ได้บอกพอดีปรับขนาดขอหน่อยขนาดปรับขยะขนาด ขยะ ขวดให้เล็กลงให้เหมาะสำหรับใช้ในช่องปากแอดไทย language and support and review the Tom site makes it for แบบครับ
เอ้ามืดทำไมข้างหลังมืดวะอ๋อแม่งเข้าเฟซบอสวางเลยเดี๋ยวนี่แหละนี่ได้แล้วนี่แหละเพอร์เฟกต์นี่โอ้ภาพแตกเลยตรงนี้มีมังกรอยู่ตรงกลางเนี่ย เดินไปเจอมังกรผีมาไล่แดกนี่ไงนี่มาปรับไปแล้วนี่ไงขวดเล็กแต่ว่ายังไม่มีชื่อแบรนด์แต่ขวดเล็กน่าจะเสร็จทันพอดีถ้าแกแล้วน่าจะดึงแล้วกับระหว่างนี้กูหารูปภาพมันดีกว่าล้านนะแม่กี้ล้านนะไอ้ปูน นอกเสียงเราได้น้อยจัง คือคุณรู้ ขอโทษพี่ นี่ไงมาแล้วนี่ไงมีคนเล็กปุ๊บเนี่ยบอกสรรพคุณบอกใช้ยังไงบอกราคาสลิกเข้าไปได้ซื้อไม่ได้ไม่มีซื้อ ไม่ซื้อ เจ็ดเคมีขวดแพ็คคู่ครอบครัวด้วยว่ะ แม่ครอบครัวว่ะ แม่ง เหี้ย ขวดละ โคตรโหด แม่งขวดละ800ไอ้เหี้ยโคตรแพงอี 850กูไม่ซื้อนะไอ้สัตว์ เอาถ้าได้ขวดเท่าคลิปใช้ได้10 ปีจะซื้ออยู่ โอเวอร์ แต่ โอ มึง เวอ ก็ ร์ปิง มึงก็ มาก อันนี้เอาซิมันก็ลดราคาพร้อมลดขวดสิวะไม่ใช่ทำขวดใหญ่แล้วขายแพงเรื่อ แพ็คขายแพ็คมันต้องลดราคาดิไอ้เหี้ยเด้งคูณ2ไงไอ้เหี้ย ถ้าให้เอาแบบแพ็กเกจจิ้งตัวนี้ไปทำจริงๆนะกูบอกเอาเด้อ แต่ปัญหาคือกูสละสิทธิ์เลยไปต่อไม่ได้ไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้คือโทเค็นจะหมดแล้วพี่0.3 ครั้งสุดท้ายแล้วไอ้แต่เอาจริงนะอันนี้คือที่สุดละคือเราไปต่อไม่ได้แล้วเพราะโทเค็นเราจะหมดแล้วตอนนี้ก็คือได้แค่นี้คือเนี่ยความจริงว่าจะทำหน้าเลือกซื้อด้วยแต่ว่าแม่งโทเค็นแม่งหมดน่าจะระเบิดไม่ได้แล้วแม่งอีจ่าโทเค็นจะหมด ไม่ใช่จะหมดไปแล้ว พี่จ่าโทเค็นหมด ไอ้เหี้ยเล่นดนตรีครั้งนี้โคตรคืนทุนอ่ะ ทำไมฮะ ผมได้ตังค์200ผมซื้อหูฟังไป1,400อ่ะอินเอียร์ บิ๊กวิน เฮ้ย เคยจัดอะไอ้เหี้ย เผื่อใช้งานหน้าไง โอ้เจ๊เล่นดีกี่รอบอีกสิจบแล้วดิ ตรงอันนี้ นี่เดี๋ยว วันนี้วันอาทิตย์ เข้าเมืองไปเล่น โอ้เจอกูเล่นอยู่ลื่นลมเนาะ เอ้ย เอาไปลื่นลมเจอกายเอาหวัด โอบรา โอบรา ไม่ได้นะเว้ย ไม่เจอหรอก ว่า เต็ จะ มที่ พวก ไม่ กด แน่ สุก เฮ้ย นะ ลาดโทเค็นนะฮะไปสร้างหน้าซื้อให้กูหน่อยถามไปจอเจ้าตอนได้เห็นไอ้ซับขึ้นป่ะตอนเนี้ย ไม่เห็น โอเค Horn display name of the mark when you can โอ้ห้องพี่จ๋าห้องจะแตก บ๊ายบาย 50 วิ โอเคเย้ แล้วก็อยู่ให้ถึงวินาทีสุดท้าย แม่น โอเค จะจิก
คนแจก ฮะ เราจำจิกน้ำนิ่งไหลลึกๆถึงคน เอาเน็ตเนาะ ไม่ใช่ ลั่นนะ ไม่ใช่ มิงกดเปิดปิดไมค์รัว โอ้ ๆเออ ลั่นนะ โอ้ไมโครโทเค็นโหมดใช้ไปได้แล้วทำหน้าเพิ่มไม่ได้ แต่ ลาก่อนทุกคน10 วิ เดี๋ยวกูปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยว ถ้านำเสนอไอ้น้ำนะไอ้น้ำโลเลยนะ What the fuck เดี๋ยวมิ้งเสริม มึงกลับราคาทุกคน Hello สนุกไหมครับพี่ๆไปทำเวฟสนุกกันไหมครับแต่พวกหนูทำไม่ได้ ปัญหาอะไรไหมพี่ สนุกกันไหมครับ พวกน้องมีปัญหากันเยอะมากเลยพี่ๆสนุกกันไหม เลิศเลยแหละ เลิ สนุก พี่ๆเอ็กซ์พอร์ตกันได้ไหม ได้ ของเรากาก พี่เขามีคอม ของเรากากเรามี พี่โอมทำให้หนูหน่อยได้ไหม เกลียดอ่ะ เอาพร้อมมา พี่โอม แต่ว่ามีโทเค็นนะมันมีโทเค็นนะไม่แน่ใจว่าโทเค็นหมดหรือยัง เลิศ โทเค็นหม มิ ด ง แล้ว กี้ พี่ มิงกี้ใช้อะไรอ่ะ โทเค็นหมดแล้วพี่ น้ำสุภกิจใช้อะไร ใช้เลิฟเบิลครับไอ้เลิฟอะไร อ๋ สั อ กอย่าง ก็ถ้าสมมติว่าผู้อยากใช้ไอเนี่ยอะไรวะStitch อะก็ใช้ Stitch ต่อก็ได้นะ ไอเลิฟนะ มัน อืม มันดูใช้ง่ายดูมีแบบหลากหลายดีไซน์ให้เราเลือก คือพี่พี่ว่ามันจะเป็นสองอย่างที่แบบมันต่างกันระหว่าง Stitch กับ Lovable อะ Lovable มันก็คือแบบมันคิดมาให้เลยทุกอย่าง คือเธอไม่ต้องทำอะไรเลย เธอไม่ต้องอีดิทอะไรแล้ว แต่ว่าเธออาจจะต้องบอกให้น้องแก้ในสิ่งที่เธออยากแก้ แต่ถ้าแบบเป็น Stitch มันก็คือเหมือนแบบมันทำมาให้ระดับหนึ่งใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราอยากเชื่อมแบบช่างเชื่อมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เรายังพอทำได้เราแก้สีได้แก้ฟอนต์ text ได้ แก้ชื่อได้ เราอยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้อีก อันนี้มันก็เหมือนเป็นว่าระดับแบบ easy เลยกับแบบถึงระดับ medium แล้วแต่เราเลยว่าแบบเราอยากให้มันซับซ้อนเบอร์ไหน โอเคค่ะ Is everyone here now เคลียร์ เขียนแล้ว เฮียได้ยิน อ๋อเหรอ อ้าว เยี่ยม อยู่นี่กันหรือเปล่าคะครบทุกคนไหมคะอ่ะ เอา เหมือนหายไป2ตอนแรกมี39เห็นแบบ อืม Okay, how did you all go with prototyping? Aside from one overheating iPad, how did you all go with prototyping? จะไทยเหรอ Yeah, I think like I heard from Sleepless group that like it's workable. They can export from Lovable. Okay. Awesome. Look, whatever tool you want to use, there are way more tools. I just went through 2 of them, the ones that I use a lot, but there are more tools as well. So whatever works for you. All right. Okay. So we've come to our break. We now have a 1-hour lunch break. So go have lunch. Come back and share with us what you ate for lunch and make Jane hungry and jealous of all the Thai food. So we're gonna see you after 1 hour, just like yesterday. Switch off your cameras, but don't leave the meeting because we've got breakout rooms set up. And if you leave the meeting, we'll need to set it up once more. So switch off your cameras. We'll do that too for 1 hour. Go take a break. Okay. Bye. Enjoy See your you. lunch. Enjoy lunch. Do we need to hop on where are you guys going to eat? I am gonna have breakfast. It's 10:30. I have I been have hungry to for 4 eat. hours. I'm Yeah. so Alright, I have to eat too. Let's go Okay, eat. see ya. I'm Yeah, gonna bye. run. Yeah. Bye guys. Bye.
3:13. Please turn on your cameras when you guys have the chance. We will be going through our last segment of this session, and it is about pitch, storytelling, and communication. Let me just move my camera so I can see you guys. Okay. So every great innovation starts with an idea. What we want to do here, you guys will be talking to, if you guys decide to bring your idea to a bigger level, you guys are going to be talking to investors, judges, your audience, future teammates, and what you want to create is the most compelling story ever. And it is more than just explaining your solution. So today we'll be going through our pitch, the storytelling, and the communication, because the problem you guys are solving are definitely worth solving, and you want to show it to everyone that you guys are the person to make it happen. All right, let's get started. Okay, you can just confirm. First, can you confirm if everybody is here? Just maybe if they can do, I can't see. They can turn on their cameras. 33 people in like a Zoom right now. I'm sorry. เปิดกล้องหน่อยนะ ใครแบบสะดวกแล้ว กลับมานั่งที่แล้วเปิดกล้องได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ Okay, thank you. I can see faces now. Perfect. Yeah. Okay. We are going to start off with describing your personal style. So personal style can revolve around maybe your clothing style, the way you carry yourself. I think my style clothing wise would be, I don't even know. I'm leaning into chic now. I don't know about you. What's your personal style, Ashwin? Okay, let's start off with clothing. Clothing style. What's your personal style? Honestly, it's just mainly black and dark colors. Oh, the Hex t-shirt works well for you then. Yeah, Do you want more? That'd be I good. do want Okay. more, Black's a nice color. I but think I'm that's getting into great. pink. Pink. Is that why you're making your website hot pink? Maybe. I've got like a pink watch strap. Okay. I've got That's pink earphones, and one of my favorite t-shirts is pink. Oh wow. Okay. I think pink and black go really well together. So Black. that's the vibe I'm going with. Okay. I love the vibe. It's like the solid color and then it's that pop of pink. Perfect. Thank you, Ashwin. How about you first? What's your personal style in relation to clothing as of right now? Clothing? Yeah. I'm a very lazy person, so I'm gonna be like smart casual Smart casual. all the time. That's good. Smart casual means you're ready Anything for like match with my jeans. jeans. So you're a jean wearer. Okay. I like that. I chucked out my jeans because I was like, I need to change my style, but I think jeans suit you. I do remember seeing it on you. That's really Yeah. good. So clothing style, personal style. The reason why we're talking about clothing style is that whatever it is, self-expression wise, you guys are channeling it through a type of style. So here we have our personal style, and this is pretty much how you guys express yourselves, let's say in pitching wise. So the words we have here are inspirational, entertaining. If I was to choose one word, I think it'll be, well, the first one is my favorite word, inspirational. The way I like to talk is not inspirational, but I think I like to be motivated and motivate people. Because I always think that, improving yourself is such a happy thing to be doing, and it feels very productive. And I think that shows a lot about my character. So yeah, we have inspirational, entertaining, non-existent, non-existent. I don't know what that maybe you guys don't feel like maybe when personal styles, maybe it's just you feel really like the equilibrium, everything's really normal, maybe you're just in the middle. That's probably what I deem as non-existent. Okay, optimistic, very happy. My personal style might be very happy. I might be beaming a big smile all the time. Timid, maybe I'm a little shy, maybe I'm just wanting to keep to myself, and maybe I'll open up later on. If you're funny, I can pinpoint a lot of funny people in here. Um, First and Ashwin are the first people to. Bess or like Pooh was really funny too. You guys make me laugh every time you guys do love hearts or whatever. That's your personal style. I think you should put that at the very top.
We have fast, so maybe we can talk extremely fast, maybe we can't stop, or maybe we just very quick pace. That's also a personal style. Maybe you're slow, maybe you want to, take your time with the words so it really sinks in for you as well as sinks in for others. Or maybe it's just the way you move. Maybe you just prefer moving like slowly because you're tired or you don't feel like you're in a rush. We have warm. Warm is being inviting and very welcoming. Energetic, realistic, confident. I love the word confident. That's someone I strive to be even when I'm nervous. You translate being anxious to actually being excited. And for engaging, forceful, dynamic, and technical and quiet. So these are a lot of words, and I'll get first to ask us soon. But what this activity would be is we'd love for you guys to put in the chat how you would describe your personal style. Choose 3 words from this list. Over to you first, just so it settles in for everyone. Thank you. Are you still translating? My bad. yes, like, Okay, do you want me sure. to translate it? Yes. อยากให้แปลคำไหนไหม Yes. So we will just ask the personal style, and everyone's put in the chat 3 words on this chart here. What describes their personal style? เลือกมา3คำค่ะ ว่าเราคิดว่าแบบ personal style ของเราอ่ะ เป็นยังไงเวลาเราพูด pitching หรือเวลาเราแบบอยู่เวลา present นะคะ เราคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน Okay. So we can put, I'll write my one in, inspirational, warm, I hope. And I try to be dynamic. Okay. How about you first, Ashwin? Put it in the chat what you guys think you guys are, and maybe we can. Okay. Tana Chat said non-existent, realistic, forceful. Okay, forceful is pretty good as a founder if you were to pitch. You get them, you speak with that conviction and it makes people want to buy. Okay, Tanwa said optimistic, quiet, technical. Okay, optimistic is always good. I feel like when you have that positive outlook, it really just radiates to people and then they can see that you're a positive person. No negative Nancy. You guys get that saying. Okay, Natakan said inspirational, funny, and happy. Everyone's happy here. Okay, first, engaging, technical, confident. I love. Okay, why do you reckon you're technical? Do you like to get into the jargon or like the nitty-gritty of what you're saying? Yeah, that's true. Like sometimes I tend to have like some jargon I need to explain a lot, Yeah. so make people like still engaging with what I'm describing. Sometimes just sounds like I'm lecturing somebody. That's good. You're meant to be a teacher. You have that Yeah, educator in you. I tend to have a lot like formality when I speak up. I don't know why. No, I get you. I think it's that switch that you make, but it's like a good switch. And because like you're very funny too. Like maybe they don't see it because you're technical. But I would Yeah. put funny in too. That'd be a good. Then you could choose 4 words, right? Yeah. Okay, we got focus said fast, personal, and dynamic. I like the personal one. I think when you speak from your heart or you're very authentic, people can see it. Like they know that you're not phony. They know that you're not hiding behind some performative mask, and then they believe you more because they put trust into you. That's really good, Focus. All right, it's good, right? Great that we're seeing what these teams are putting in. Minky said forceful, technical, and dynamic. Okay. I like that. Forceful is such a like a really strong word, I reckon. You think it might have some negative connotation of like manipulation, but in this context, I think being forceful and having that as a personal style is a really big win. Okay, and Ashrid said funny, entertaining, realistic. I agree with all 3. Love it.
Funny as hell. Very funny. Okay. Thank you, Pineapple. Happy, timid. Okay. Keep it coming. Thank you. Perfect. All right. Thank you guys for sharing your 3 words of your personal style. Now that you guys have your personal style, just reflect on it and be like, okay, these are, I guess, the 3 pinnacles of the 3 important points of what makes up my personal style. But I can always, be influenced by other things, and then maybe if I'm in a different scenario, maybe if I'm more stressed, maybe then I'll be funny, maybe then I'll be a bit more happy. So it really depends, but those are the top 3. Okay, and now we'll be choosing how do we feel before a presentation. We will do the same of picking 3 words. So we have nervous. If you're nervous to present, maybe you are anxious over something, you're scared something is going to go wrong. Nervous is a very common thing to have before you're presenting. Excited. I remember I was going to sit my HSC, which is the last high school exams, and I remember everyone around me, background noise, they're all stressed, they're all really nervous, and I just thought to myself, I'm going to be excited. And I was giving a presentation and I was very excited, which is good. Comfortable, maybe you're just accepted your fate. Maybe you've been like, okay, like there's nothing that's going to happen. I'm just going to be comfortable with the fact that I'm going to present for 5 minutes. And once that 5 minutes is done, I'm going to go back to my seat and everything's going to be normal. So maybe you're comfortable. You're maybe confident. You just know that you remember everything in your head. You know what to deliver and you know it's going to get done. Maybe you're relaxed. You're just tranquil. You're just peaceful. You're not scared whatsoever. Maybe you're pumped. Pumped and excited are quite similar. Maybe you're stressed. Maybe you didn't memorize what you were writing. Maybe you didn't practice enough. That's probably what fuels your stress. Maybe you're sweaty, your palms get sweaty, your hair gets sweaty, your face gets sweaty, and all of a sudden you're just shaky. That's another thing that you can be going through. Or maybe you're just really focused. Maybe you're just ready to get things done. Racing heart, and also there is prepared. So we want you guys to put your 3 words in the chat, same as the last one. What do you feel before you are presenting? So I think for me, I would say, it really depends, person, astronaut, I don't know. I would say I feel confident, I feel nervous, and I feel excited. It's a good one. First said excited, stressed, and racing heart. Completely agree. All right. It reminds me like back into like I defend my thesis for MBA Yeah. last year. Oh, Even no. though like I prepare a lot like Mm. in the last 2 days before defense, I'm still feel like the same when I do like the first presentation ever when I did for MBA class. Still the Excited. exact same. Yeah. Yeah. Because like it's like the last presentation before I'm going to finish the program. Mm. Just brought me back to like the first day that I could show my presentation Yeah. in front of my friends. But this one is like all they are standing is my teachers. Yeah. Is it like you have to defend your thesis, right? Is that what it is? Yes. Oh Yeah, my I gosh, I need have to. to do that this year too. I'm scared. Yeah, so like I think they only have like Mm. 7 to 10 minutes to like make a Yeah. presentations. So like I need to like control my timing, my Mhm. speech, and I need to reach out to like the result of the research and like the recommendation and wrapped up. So I need to like speak very fast, you know. I Yeah. couldn't like hold my breath at all. It's okay. Sometimes you have to make you have to belittle it. You have to be like, it's 7 minutes of my life. You've done harder things in 7 minutes than 7 minutes of presenting. So when you make it like not important, and then you feel a bit more comfortable. But a thesis, that's like a dissertation, and defending it, it's pretty big with like all of your teachers. Very cool. All right, we're getting some in right now. Okay, Arm said prepare, shaking, racing heart. When we go to Nong Khai and we see Om shaking, we have to we'll tell Om to calm down. We have his team members and say hi, Pineapple. All right. Okay, and we have focus, excited, racing heart, and pumped. Yes, okay. Nervous, excited. These are all very normal. I do not know anyone
JJ feels all of them. Okay, that's a like a big mix of all of these ones. It's okay to feel mixed. I think it really depends, like I said, on the like the actual thing. If maybe I was presenting as like a speech to my friend, I'll feel a bit more focused. Or if I'm presenting to something where the stakes are higher, where I actually have to receive a big mark, or there's a lot of people there free to judge me, I would feel much more stressed. Okay, let's see. Stress, nervous. Okay. All right, we seem to have patterns here. Ashwin, I want to hear about you. You've given a presentation just then. I know it's online, but how did you feel before giving that presentation on prototyping? 3 words. Because it was prototyping, I was comfortable, I was prepared, and I think I was excited. That's perfect. But generally speaking, I am nervous because I don't know how the audience is going to receive the presentation. So I'm generally nervous. I'm generally prepared, and I'm generally pumped. Generally pumped. I love Yeah. that. You were excited for today's one because you just wanted to help the students with prototyping. Wanted to show Google Stitch and Lovable. Showed it to the best of your ability. All right, thank you so much, First and Ashwin, and everybody for picking 3 words. Now we are going to strike a power pose. Who here has heard of a power pose? I mean, this GIF is, I guess they're like showing a bit of a drag queen doing a pose, but maybe put in the comments, what do you think a power pose is? First, do you mind translating this just for clear instructions? Okay. Thank you. ก็หลังจากที่เราเห็นแล้วเนาะว่า เรากลัวเราอาจจะมีความกังวลหลายอย่าง เวลาที่เราเหมือนจะต้องพูดหน้าชั้นเนาะแต่อะไรที่จะช่วยเหมือน boost energy เราให้เรารู้สึกแบบเรามีความมั่นใจมากขึ้น อะไรคือท่า power pose ของเราก่อนที่เราแบบเริ่ม นั่นคือท่าไหน ลองแชร์กันหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไง Thank you, First. You added more context to what I was saying. That's perfect. That's what I was getting at. I can show mine too right now. Yeah, sure. I want to see. It was like this. I heard no noise. Do Yeah, it but again. like Do it again. I can't hear it. I love that. That's a good one. That's a good one. It's a good Okay. one, no screaming. This one, screaming. Kitama said this flexing. That's pretty cool. I quite like the one of power posing like this. I feel like when I'm a bit nervous, I heard because I used to grow up with asthma that if you do this, you open up your lungs more. Whoops. Recording in Your progress. lungs more. So I was like, okay, maybe this is a power pose. But now I just hold my hands on my back and I'm just like, okay, breathe in, breathe out. And then when I do this tells my brain, okay, I'm ready to present. Or when I do this, I'm like, yep. No, I do this because I learned in my public speaking Toastmasters. I don't know if you guys have heard that, but it's like a club for speaking. I always start every of my speech. I'm like, all right, and then I start straight away. So this is my power pose. Very cool. Okay. Tana Chat said we have to walk like this to the presentation. You know what? If you do that, we will be clapping for you. Roll out a red carpet for you, okay? That will be done for you. Oh, they're flattered too. Thank you. Okay. This face plant, okay, that's a power pose. Pretty good. Thank you guys. So just remember, keep in mind that having a power pose tells your brain that you guys are ready to present. And like the word itself says, power, you're empowered to do so. You are ready. You're giving yourself that signal that you're going to present to the best of your ability. Okay. Now, what is the purpose of a pitch? Let's go. So the purpose of a pitch is to stimulate interest and to not close a deal. So before I get first to just explain this a little, I think that knowing yourself as a founder is incredibly important. We went through that all of yesterday, and it's not just for yesterday, you know, those are the mindset, skill sets, and tool sets that you bring throughout your entire life. Because when you are there presenting at the end of this month, you're not just explaining your idea, but you're convincing
others that your idea and your problem is worth solving and you're the one to do it. It is valuable, and if you're going to be the one to bring it to life, people are going to listen and they're going to want to put their interest into you. So they want to look at you. They want all attention on you. You want to capture it. And I think that communicating problems and what you're solving just shows a lot of value in that you're not just doing this for fun. You're doing this because you want to solve the problem. And yeah, so you want to leave that audience with not just oh, that was a good presentation, but you want them to be interested. All right, over to you first. โอเคอันนี้ก็ยาวอยู่แต่ว่าถ้าพูดกันแบบสรุปง่ายๆก็คือ เวลาเราขึ้นพิชอะค่ะ เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดทุกอย่างมันอาจจะต้องแบบพูดให้จบภายใน5 นาทีก็ได้ แต่ในบางครั้งอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องขายทุกอย่าง ไม่ต้องขายไอเดียทุกอย่างที่เรามี แต่เป้าหมายที่แท้จริงก็คือทำให้เขาสนใจในไอเดียของเราทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากถามคำถามเราต่อ คือแบบ feeling แบบฉันสงสัยอะอะไรอะแล้วยังไงต่ออะแบบมันจะ catch feeling แบบนี้เนาะรู้สึกแบบอยากรู้จักทีมของเรามากขึ้นว่าทำไมถึงมีไอเดียนำเสนอแบบนี้มานะน่าสนใจจังเลยแบบเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าแบบเออเราทำงานกันเบื้องหลังอะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทางอย่างงี้แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเชื่อว่าไอเดียของเรามีศักยภาพสามารถต่อยอดได้เนาะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจมากฉะนั้น I think like to wrap up all this like don't try to tell everything like tell enough to make people want to know more Absolutely. That is the purpose of a pitch. Thank you first. I think a lot of people, they want to obviously make money, but you are putting on, I guess, a show to show people that this is what you're creating, this is what you're building, not necessarily give me money. Thank you. All right. So now we'll be going through what is actually in a pitch. We would love for you guys to write this down, or if you we'll send this recording on later on, but these are very important elements that we'll be going through because you guys will be putting this into the pitch, which you will be presenting in Nong Khai on the 25th of July. Okay. Now, I don't quite remember this example. Ashwin, would you be able to I think this is Airbnb. Oh, I should have said that. Yep, go for it. Okay, that's okay. So the idea behind a pitch, like Jane said, is to stimulate interest. It is not to close a deal. It is not to get money out of it. Yeah. So, for example, this is Airbnb's very first deck back when they started, operating, and you can see it's super simple. They have a welcome slide, they've got a problem slide, and they've got 3 problems: 3 slides only. price, hotel, no easy ways, and then Wow. a solution slide. That is it. This slide stimulates interest. I would not pay them money based on this slide. I would not invest in their company based on this slide, but it would make me ask more questions. It would make me, get to know them over a cup of coffee and understand what they're doing and what they're solving for. So that's exactly what you want to do in a pitch. Next slide, Jane. But for the purposes of this program, and even generally, pitches nowadays have more than 3 slides. That is way too, Airbnb was operating in a different time, and that was way too short. So now we're going to have basically 5 main elements. It does not matter how many slides you have. You could have 5 slides, you could have 10 slides for it, but there are 5 main elements to this pitch deck. So number 1, problem statement. We covered this yesterday, but basically you start off by saying, well, the problem I'm trying to solve is XYZ, or the opportunity I see is this. The idea is that you introduce yourself and the problem that you're doing. Explain why it's such a big problem. Why should I care? So if I am pitching on, let's say,
let's say phone batteries die too quickly. Okay. I need to explain why this is a big problem for everyone. I need to explain what are the consequences of that. So that is how I start my problem. That is how I start my pitch. Okay. Next slide. First, do you want to go through just this 6 element and just this slide first before we go on? Actually, we can like go Or through with- each Okay. of everyone, and then we can like summarize a little bit. Yeah. All right, no worries. They're pretty simple. First can just, do that Yeah. towards the end. Yeah. Okay. There you go, Ashwin. Yep. And here are some storytelling prompts so that, when you talk about your problem, it feels natural. It feels like, you're trying to tell a story. So think about what kind of impact this problem has on other people. So if a phone battery dies too quickly, what is the impact on people's lives? Some other prompts are, is there a famous example maybe, or did you try something and fail? When did you personally experience this problem? So for example, if I had to talk about phone batteries, I would say the last time I went to a concert, I was nervous. I was worried that my phone would not last until I got back home. So that's a problem. And I've made it about me. So then that way the audience can relate. So if you've ever been to a concert and if you ever felt that, oh, I don't have a power bank with me, my phone battery is about to die, you can then instantly relate with me. Okay, let's go on. Now we've got bridging and linking statements. So now that you've talked about your problem, you then want to talk about your solution. But how do you do this? Instead of, just randomly or abruptly moving into a solution, you want to have a bridge between your problem and your solution. And for a bridge, you can have some of these statements, which is the reason why I'm sharing my concert experience with you is because I don't want other people to feel or to go through this nervousness that I went through. Or maybe I could say, imagine if we could change how batteries are made and forever take out this worry that my phone might not last the entire night. That then is a very natural way to take you to the solution. Jane? Again, your solution. We covered this yesterday. And so this is where you come up with whatever your idea is, whatever your solution is, and your solution statement if you want to insert that. The idea is you want to be really, really specific. Just saying, oh, I want to create a new battery, that is very vague. But if I say, I want to create a more efficient lithium ion battery, then that's a little more specific. Tell us why it is new and different. Don't just say, oh, this is my solution. Why is it new? Or why is it different? And this is also the place where you can show a prototype, which is what we did this morning. Okay, and then market opportunity. This is something that you should have discussed with your mentors yesterday when you were pressure testing your problems and your solutions when you talked about the market. Will your solution really solve this problem? So again, if I go back to batteries, will my new efficient battery solve this issue of phones running out of charge? Are you sure that people want to buy this? Have you talked to people about this? Have you pressure tested your problem and your solution to see whether this is real or not? If it is, congratulations, well, keep going. And what's the value you are creating? Now, the value can either be an improvement in a quality of life. The value can also be financial. So for me, yeah, look, of course, I'm going to earn money from it, but also I am creating a value by by improving people's quality of life and their experiences when they go outside of home for concerts or for like football matches or like sporting events or concerts. Their experience is better because they don't need to worry about the phone running out of charge.
Then the most important bit is time for you to show off. You want to tell the audience why you're the perfect person, you or your team are the perfect people to solve this problem. So, do you guys have any expertise within the team? Have you won any awards? Do you work in that field? Do you have personal connections, maybe? Or have you already worked on this idea before in a different capacity? So build your credibility, because if I today say, I want to solve this problem, but then I say I'm not an engineer. I don't have any connections. I don't have any expertise. I don't know how physics works. I don't know how batteries work. No one is going to believe me. But if I say, oh, actually, you know what? I'm an electrical engineer. I have connections with Thailand's largest battery supplier. And I think even that is, just enough credibility to actually prove that, I probably am the right person to solve this. So you want to show credibility. Don't be shy. This is your opportunity to show off. And the last thing is your call to action. So tell your audience what you need to take your business idea to the next level. For the purposes of this program, no one is setting, no one in the audience is, ready to give you money. The audience isn't comprised of, VCs and investors. But maybe you need mentors. Maybe it is advice or connections. So again, if I go back to my battery example, if I had a call to action, it would be something like, oh, I would like a connection to let's say whatever company, because they're a battery company specializing in lithium ion batteries. So that's the connection I want. Or maybe I just want advice. Maybe I just want to talk to someone and talk about my idea and actually pressure test it. So your call to action can be anything, but just for this program, don't try make it Shark Tank style where you're like, oh, for 1 million baht, I'll give you 20% of my company. That's not happening. This is not Shark Tank. Okay. I am gonna let first summarize the last five, elements that we had. โอเค คือถ้าพูดกันง่ายๆใน element ทั้ง5อันนะคะ การที่เรา pitch มันไม่ใช่การขายสินค้า แต่อยากให้ทุกคนคิดว่านี่คือการเล่าเรื่องเป็น storytelling ให้กรรมการเข้าใจว่า 1. เรามีปัญหาอะไรทำไมทีมเราถึงเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ นั่นคือสิ่งที่คณะกรรมการอยากได้ยิน พอมาพูดถึง problem statement มันคือการตั้งคำถามว่า โอเค แล้วปัญหาคืออะไรอ่ะทำไมมันถึงสำคัญหรอ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบยังไง ถ้าเกิดเราไม่แก้ไขปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้น คืออย่างเช่นแบบทุกปีเรามีของเหลือทางการเกษตรจำนวนมากที่ถูกเอาไปทิ้งเนาะ แต่มันยังสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เหมือนสับปะรด เหมือนทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขาจะเริ่มคิดต่อมาเวลาเราเริ่มเล่าก็คือ แล้วเราจะแก้ยังไง next slide please เวลาเรา link statement อะเราก็ต้องพูดกันแล้วว่า โอเค เราอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจ เพราะว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้จริงๆในหนองคายว่าเรามีสับปะรดเหลือทิ้งเยอะมากเลย มันทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมันเข้าเนื้อแบบเกษตรกรแทนที่จะได้กำไรเพิ่มขึ้น เขาก็ไม่สามารถเอาผลผลิตเหล่านี้ไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ เราก็เลยต้องเข้ามาที่จะช่วยเหลือเขาในการนำเสนอ product บางอย่าง หรือเอา product เขาอะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทีนี้มันก็เลยมาถึงเรื่องของ solution ว่าแล้วผลิตภัณฑ์ที่ว่ามันคืออะไร แล้วมันทำงานยังไง แล้วเราต่างจากเดิมยังไง อย่างเช่นบางคนก็คือมีปัญหาว่าเขาชอบปลูกต้นไม้นะแต่ว่าเขาอะไม่รู้ว่าบางทีอะต้นใบไม้อะอยู่ดีๆมันเหลืองหรือมันเป็นจุดด่างๆเงี้ยเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาไม่ได้แบบเป็นสายแบบสายเกษตรจ๋าชีไม่เข้าใจ
ชีก็แบบงั้นเรามาแก้ปัญหาด้วยการทำยังไงก็ได้เป็นแอปให้คนถ่ายรูปพืช แล้วให้ AI อะวิเคราะห์โรคภายใน10 วินาที พร้อมกับแนะแนววิธีการรักษาอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจถูกไหมซึ่งมันก็เลยจะได้เห็นทำให้เห็นว่าคณะกรรมการจะเข้าใจว่า มันมีวิธีการแก้ไขปัญหา และมันเห็นภาพที่เป็นรูปธรรมชัดเจนค่ะ next one แล้วคนจะใช้ได้จริงไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันว่า โอกาสในการเข้าไปในตลาดเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ว่า มีคนใช้จริงอย่างเดียว ลูกค้ายอมจ่ายหรือเปล่า และตลาดที่เราเข้าไปอยู่กำลังเติบโตไหม หรือว่ามีผู้แข่งขันกับเราจำนวนมาก ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับ terms ของเรื่องของ Red Ocean นะคะ คือตอนแรกอะเหมือนทะเล จะพูดว่าไงดีมหาสมุทรมันสีน้ำเงินเนาะแต่พอเหมือนมีคนเข้าไปเรื่อยๆเหมือนแพลงก์ตอนมันเข้าไปจำนวนมาก มันก็สีก็เปลี่ยน เพราะว่าแปลว่าทุกคนน่ะเก็บเกี่ยวโอกาสตรงนี้ และอย่างสุดท้ายคือทำไมต้องเป็นเราที่จะต้องเข้าไปแก้ไขพวกนี้ทำไมเราถึงสามารถทำโปรดักต์เหล่านี้ใช้ได้จริงๆ เราเชี่ยวชาญอะไร มีงานวิจัยรองรับไหม มีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยทำให้สินค้าเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น เคยมีการทดลองแล้วหรือยังอืม ซึ่งมันจะเป็นการโชว์ว่าเรามีศักยภาพมากพอที่จะพัฒนาไอเดียต่อ และสุดท้ายเนี่ย call to action มันคือการที่เราจะต้องบอกเขาแล้วว่า สุดท้ายเนี่ยไอเดียเนี้ยเราต้องการอะไร อย่างเช่น1เราอาจจะต้องการร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์กับภาคอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่อย่างเช่นอาจจะเป็นฟู้ดหรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางเราต้องการ mentorship เพิ่มเราต้องการ funding เพิ่มหรือต้องการ pilot project เพิ่มอย่างเงี้ยคือเราสามารถพูดได้เลยว่า เราอยากจะเอาไปทำอะไร มันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เงินเขาหลังจากที่เราผลิตได้แล้วมีกำไรนี้ก็ไม่ใช่ เพราะว่า prototype เรามันอยู่ในช่วงแบบต้นต้นมากๆ เรายังไม่เห็นว่าระหว่างทางเราต้องแก้อะไรอีกไหม แต่เราอาจจะบอกในเชิงว่า ถ้าสนใจร่วมลงทุนกับเราก็อาจจะแบบมาแชร์เรื่องของ knowledge ด้วยกันได้ หรือว่าเทคโนโลยีร่วมกัน ว่าเราจะสามารถพัฒนา product ของเราให้มันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถขายได้จริงยังไง First. All right. I think the call to action, from what I was understanding in Thai, I heard first say pilot program, and I think that's like one of my favorite call to actions for I guess startups that just have like a MVP or like a prototype. I feel like when you want to understand your customers, it's always good to put a task or like a task in place to make sure what you're going to achieve after is successful. So that would be holding a pilot program and letting people test out your prototype. All right, okay, so we want you guys to remember as we finish off this segment that nerves are completely normal. We went through 3 things that make you guys, had your personal style, and then we went through 3 of what actually you feel before you do present. And most of you guys wrote nervousness, so nerves are normal, and we want to remind you guys that storytelling is the most authentic way of making a point. You can tell a story and you can transport people across the world to a place and make them really feel the problem, even though they don't even go through the problem. So it's all about storytelling. It's the way you present, and your personal style is injected right into that too. And lastly, we want your audience wants you guys to be successful. So no one in the audience, when we're watching you guys, we won't be thinking, okay, we don't want this team to win. We actually want you guys to be successful and make sure that the problem that you guys are solving is going to be something that is worthwhile and obviously create value for tomorrow and not just for today. And the last one is be passionate and be human. I think reminding yourself that you are human. I will tell you my pitch that I did in Singapore for Hex when I was first a founder. I had a really human slip up. I forgot my entire script. I messed up. I paused there and I was like, oh, and I just stood there holding the microphone, not being able to say my presentation. But it was the passion that I had that made me luckily end up in second place. So I don't know how I got second place, but maybe it was the passion. So just a reminder to be passionate and to be human.
And to make these slides, we will ensure that you guys have all have access to canva.com. This you can create your whole pitch deck. The slides you see right now is actually made on Canva. Super easy. You have elements, you have lots of pictures to put in. They make it very polished, which is professional, and you want to obviously express your solution, your problem, everything in a really professional way. So we would recommend Canva, but if you guys like Microsoft PowerPoint or maybe Google Slides, that works too. This is just our personal favorite. Little secret. We won't get extra points though, but now on the topic of actually first, do you want to just go through what I said quickly? yeah ได้ Yeah. เอ่ Thank ม you. ปกติเราใช้อะไรในการทำสไลด์เอ่ย Canva ไหม ฉันว่าค่ะฉัน ใช่ ว่า ไหม ค่ะ โอเค งั้นก็เอาที่เราถนัดเลยจ้า เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ tools ที่เราใช้อะมันก็คือความถนัดของเรา มันจะสามารถแบบ express ความเป็นตัวเราได้มากที่สุดเนาะ โอเค let's go Jane Thank you so much, Bess. Perfect. All right. Here is what you shouldn't do. So, even if you have Canva on, there's plenty of templates that look beautiful, but it's easy to overload your slides with a bunch of unnecessary things. I have done it myself. I actually have no visual appeal for my eyes. For university, sometimes we have group project. They tell me, you go sit on the side, don't touch the slides at all, because my idea of slides was adding too much text and I would make it look bad. But I obviously had much more practice now, and I realized that less is more. So yes, we don't want too much text, and we'll show you some examples later on, but having too much text makes it extremely hard to read. You guys need to remember that you're presenting this to a room full of people. They're not going to be up and seeing your slides, so it's making it as easy as for them to see and also making it digestible. I would say if it's too much text too, it kind of doesn't match up with what you're saying, and you tend to draw attention away from either you or your presentation. So the audience doesn't really get to see your full storytelling, and then that's where everything just starts to disconnect. So we shouldn't do that. And animation effects wastes time. Very simple. You can add some effects and animations if you have time, but they're not completely necessary. And yeah, I do believe it does waste time. And sometimes it just looks really tacky because then you're adding fireworks in one slide and then maybe you're adding sparkles in another. And what you're talking about is pineapple. Like there's no correlation between those animations and actually what you're presenting. So yeah, we don't want to do animation and effects. Rainbow color palette, we need to remember our colors. So you want to have a color scheme that is not painful to look at. And as we were saying before in our prototyping, when we think about branding, when we think about colors, the best thing is to take the colors from your brand. Say you did the sausages, you want to bring the color of turquoise. Bring that color to your slide deck so it matches and it's all cohesive. I think that's a really important part, and you don't want to have a disjunct palette. It doesn't look great. And too much information, once again, it is just completely hard to digest, not just for the audience, but for the judges who will be assessing on what what you're actually presenting. And text on background is also very painful to look at. This is another color scheme concern that people might be going through. Font choices and poor image choices. These correlate and they just decrease the quality of your deck. And sometimes when you don't like the look of a deck, it just makes me not want to listen to you. I know it's a harsh reality, but it's if I see like one font choice on this slide and another one, and then like a little small crazy things, I'm just gonna clock out, I'm gonna close my eyes and I'm just gonna listen. But we don't want that. We want both the eyes and the ears. So before we go, like what do you guys think of this one? Put in the chat right now. Do you think it is beautiful? I don't think it's beautiful. I mean, maybe the picture behind, if it wasn't blurry, was clear, I think it would be beautiful. But I think because there's so much text, and it's white, I can't really see anything. Okay. I think the colors are just everywhere too. Ashwin, what do you think? Yeah. I think first that it reminded me. Don't tell me someone in uni did this in your MBA first. yeah no, not MBA bachelor degree but Okay. it's not like this kind of background but like the color is so Mhm. bright so
So like some of the class I study political science, right? Yeah. So normally we would see some texty slides all the time with the Oh, background of like maybe blue color, a bright blue color, or maybe sometimes like gonna be white, background white and a text in black, which is like sometimes, not yeah. attractive for me to like to read through at all. Sometimes you have to wonder what goes through their mind. It's okay, Yeah. some people have a different visual appeal, so that's all good. Thanks for sharing. I know first probably sat in that and was just like, what the hell? What's happening? Very good. Thanks for sharing. Ashwin, any comments on this questionable slide? This looks like something someone would have created if they've just learned Yeah. how to make PowerPoints. And they're like, oh, I'm going to impress my teacher and I'm going to have like a picture and a bunch of text and this thing and that thing. And they've just, nah, Yeah. it's just way too much. I agree with you, Ashwin. I think it's giving primary school. It's giving It really is. yeah. It's like I want to provide my teacher and or everyone with the most possible information. You think providing more is going to, benefit them, but in turn it's messing up with my eyes and I don't think I'm getting a headache looking at it too. All right. Oh, this one's even worse. Look at this. Bright green. You know what? Green is actually a great color in like the color theory for like sustainability for like a lot of positive emotions. Maybe that was the thought process that they thought when they put this behind them. They thought having a neon green behind these logos would really help with contrast. I can't lie, this looks bad. Okay, so we have like their icons. The icons are very clear, but they just don't match the background. And now that I think of it, if I was to look closely, I can't even see the text. Like, and there's a bunch of errors too. There's like all underlined, it's not even spelt right. This just screams unprofessional. I think you guys probably agree with this. Yeah. Did anyone have anything like this in uni first? Hopefully not bachelor's. I don't want to dare to Bachelor's or share. MBA? Yeah. This screen is brighter than my future. Yeah. Right on 10. I think it's like this is a joke, like when we see this kind of like slides, like the ODs is like when the ODs create a PowerPoint. Oh my God. I don't know. Does everyone else like this too? Or maybe shake your head yes or no. Yeah, If I have you see any ever heads shake experienced this yes. before? Oh my God. โชคดีนะน้องเอ้ย Not good, not good. Okay, so here is what we should be doing. We want to keep it as simple as possible. We want to make sure that it's easy to understand. Think about it. When you're pitching to people, it really depends, your audience, who they are. Maybe they're people that are experts in your pineapple derivative. Maybe they already know all the research behind it. Therefore, you can, kind of say things a bit more technical if that was your personal style. But sometimes you'll be presenting to people in audiences that actually don't even know anything to do with pineapples. Maybe they're not even from Thailand, maybe they're from Vietnam and they're sitting there and they need to, have a fresh pair of eyes onto this new problem space and they're pretty interested, but they just don't know. So keeping it simple is really easy. You just need to make sure that you also translate that into like a very clean, very simple presentation Canva slide. And secondly, telling a story. We say this a lot. Storytelling is super important. We want you guys to make it interesting. My top tip would be slides with just like a few words. I think they create the most impact when you see like the one word from the problem and then you go to the next slide and it just says another word. I think when you tell a story in very nice sequential order, it's much more interesting. You capture attention, and that is one of the main purposes of a pitch. And thirdly, our top tip too is just to use a template. Canva has plenty of templates. We want you guys to work smarter, not harder. You have 2 weeks to do this. You can kick this out by spending 5 minutes looking at templates, and that's just you working smarter and not harder. All right, and icons and graphics. I think these are great for visual storytelling. The best part of using icons is that you don't just need to put words into your slides.
a top tip would be also to get that every icon you use is to be consistent, not having one that looks like a certain style and another one. But yeah, I think these would help in aiding your storytelling and also showing you have consistency as a brand itself. And white background is key. So make sure it's always easy to read. And we don't want to repeat what we saw on the last two slides because they were quite alarming. I'm not a fan. Okay, before we do go to questions, first, is there anything you want to translate or any questions if none of that was settling in? I don't Okay. think I have anything to explain though. It's No? so Perfect. obvious. It was Yeah. quite visual, wasn't it? We I saw the yeah. crazy looking one. I think you guys understand Yeah. this one because you have Perfect. seen a lot of examples when you study in the university, or even though from your friends when they do some presentations. Yeah, but You kind of have like a reference, like what you want to yeah. do and don't do, right? I think if everyone's eyes was hurting, I think they would know that's bad now. Yeah. Hopefully no one's presenting that in uni anymore. Quite crazy. That's all right. Thank you so much first. Any questions before we complete wrap up? We are great and on time right now. I will check the chat. Nankai is still not in, no, it is not in California, sadly. I would love to go. Before this, we were talking about in and out in California. Yeah. Nankai. Om Yim All right. has Om Yim and Noi has a question. It's like, All right, go for it. You can unmute. But Siangeka. Or was that an accident? Okay, I'll ask to unmute. There. ขออนุญาตค่ะ จ้า พอดีหนูสงสัยว่าในสไลด์ของแคนวาเราควรทำไม่เกินประมาณกี่สไลด์เหรอคะ ถ้าเราจะนำเสนอ Okay, how many slides should they do for hackathon? So we recommend obviously cover the 6 elements. We don't have a limit. Obviously, if you're storytelling, like I said, word for word, or making it like very nice, like laid out, very simple, each slide is not crazy packed. We don't have a limit. We just have a time limit. That's about it. Yeah, let them know about time limits then so that they 4 can minutes, yeah? understand. 4 minutes, yeah. 4 minutes. Okay, so there is a 4-minute time limit. So how many slides you can fit in there? I would say not to crowd your slides. So if you're not crowding your slide, that just means that you have more slides. So not like Airbnb who had 3 slides. I think having as many slides to cover those 5 elements of the pitch is important. And you just make sure you hit all of them. Yeah. I would say that's around 20. I would say 20 Yeah. max. Yeah. Ashwin, do you have any like suggestions on this? ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ Sorry. มีอะไรในการนำเสนอนะครับ ฮะ มีเวลาเท่าไหร่ในการนำเสนอนะครับ 4 นาทีค่ะ โอเคครับขอบคุณครับ Any more questions? Okay. If not, I will pass it to first. Just put a question. Yes. Is it okay if the Ask. presentation gives off a Shark Tank vibe? What do you mean? I think do you wanna but Xiang, do you wanna ask? Because I heard Ashwin say that instead of Shark Tank, you don't need to be present like it's a Shark Tank. So I just want to know, well, is it okay if that give you that vibe, that Shark Tank vibe? Everything is okay, just don't ask for money. Yeah. All right. Because at this stage, mentorship and advice is more useful for you and not 1 million baht. Look, no one is giving you 1 million baht. So mentorship, advice, connections are more useful for you right now. Yeah. Agree. Okay. Awesome. If you guys have any more questions, we'll be here for the next 30 minutes just going through a recap of the days and getting ready for our in-person. But we are also online on hello@startwithhex.com. But before we take a beautiful picture, I will send it over to first to do some quick wrap up and setting us ready for our in-person days. Over to you first. โอเคค่ะ ตอนนี้ก็
อาจจะยังไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยาก Okay, so I think it's about the language for the presentation. Ashwin, I think you could clarify to the students right now. Can Yep. be mixed between Thai and English or just all Thai or all English. I would say English. Yeah. It's okay. You don't have to be like super fluent in English, but presenting in English just allows our MC, who does not know Thai, to also listen in, and then we can also share it on socials if needed. Just thinking about me, I'm not fluent in English at all. I still have like some part that I do some broken English, and it's fine. Like nobody's gonna care. Yep. At least they understand what you're saying. Is that Yep. like okay for you? Yeah, you won't get points for English fluency. So even if it is broken English, perfect. อืมพอได้ไหมทุกคน เพราะว่าเรามีเวลา we have like 2 weeks before the competition so I think you have like plenty of time to prepare your script and slides I think would be okay for you And and finalize since the we have only prototype. 4 minutes to make a presentation I don't think you have like much time to do some long speech Yeah. What I will say is, for the presentation, all 5 members of the team must speak. So you can decide, how much each person wants to speak, but all 5 people have to speak during the presentation. อืม Yep. เปิดโอกาสให้ทุกคนน่ะต้องคอยมาพรีเซนต์กันด้วยใน4 นาทีเนี้ยลองแบ่งหน้าที่กันดูว่าพอเราทำสไลด์เสร็จแล้วทุกอย่างดูเรียบร้อยแล้วอะค่ะลองแบ่งหน้าที่กันดูว่าใครควรจะเปิดใครควรจะพูดตรงกลางใครควรจะปิดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจะได้มีส่วนร่วมพร้อมๆกันเนาะโอเคJane, do you want me to wrap up anything before we're going to mention about the in real life sessions in 25 and 26? Expectations around just what's getting done in the next 2 weeks, which would be prototype and everything, making sure that everyone has the link that we put in the chat. It's pinned at the top of the chat. But yeah, they should be okay right now because they did the breakout rooms, but just reiterating the 2 weeks and using that opportunity to the best of their ability. โอเค ก็ก่อนที่เราจะเจอกันในอีก2 อาทิตย์เนาะสิ่งที่พี่อยากจะขออาจจะเป็น2 เรื่องก็คือ เรื่องที่1คือตัว prototype เนาะอย่างที่พี่สอนไปในวันนี้ ก็อยากให้ตอนที่เรามาเจอกันอะอย่างน้อยตัว prototype คือต้องเรียบร้อยแล้ว แต่ในส่วนของสไลด์น้องๆไม่ต้องเครียดมาก คือถ้ามันแบบอยู่ช่วง 80-90% หรือหลังจากที่เราแบบมาเวิร์กช็อปพร้อมกันในวันที่25แล้วยังอยากเปลี่ยนอยู่เราก็มีเวลาแก้ไขทันเนาะไม่ต้องกดดันมากว่ามันจะแบบโหมันต้องเลิศมันต้องแบบสมบูรณ์แบบ 100% มาถึงมือพี่แล้วแบบโหพี่จะต้องปรบมือเกลียวกราวให้พวกเธอแบบให้รางวัลเลยอย่างงี้ไม่ต้อง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะมาแข่งกันอีกทีในวันอาทิตย์อะค่ะอย่างน้อยเรายังมีโอกาสและเวลาในการที่จะให้พี่เข้ามาช่วยกันเนาะโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวลิงก์ Lovable แล้วก็ตัวของ Google ที่เป็นสคริปต์อะค่ะอันนี้ก็คือเก็บลิงก์เอาไว้เลยแล้วเอาไปให้ทั้งทีมช่วยกันว่าเราอยากจะออกแบบโปรโตไทป์ของเราเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะThank you for the reminder first. Definitely whatever that was advice that was given to them by the mentors yesterday too, allow them to know that we will be sending them and we want them to, work on the basis of their idea, making sure that they have their customer research, that validation and that market opportunity to then create their prototype. So everything just falls into place. And then obviously the pitch at the end can be something that they refine. So mostly everything is done and then just the pitch would be the last refinement type. ใช่ yeah ก็ในส่วนของที่เราอยากให้เตรียมเนาะเรื่องของตัว pitching กับ script อะอันนั้นมันจะเป็นเรื่องท้ายสุดเลยแต่ว่าสิ่งที่อยากให้โฟกัสจริงๆคือตัว prototype นะ
เพราะมันจะมีผลอย่างมากรวมถึงฟีดแบ็กของ mentors ด้วยที่เขาให้ไปเมื่อวานซึ่งเดี๋ยวพี่จะส่งให้ทีหลังค่ะ เพื่อให้เราเอาไปปรับแก้ให้มันเหมาะสมหรือว่าสามารถเหมือนเห็นโอกาสที่ชัดขึ้นหรือเห็น value ที่ชัดขึ้นเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์งานของเราเองด้วยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากว่าโอเค เราโฟกัสกลุ่มคือใคร ผลิตภัณฑ์เรามีจุดเด่นยังไง เราต่างจากคนอื่นยังไง เทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ย มันทำให้ผลิตภัณฑ์เราเด่นขึ้นมาได้อย่างไรนะคะอืม Perfect translation first. Thank you. That's all from me. Ashwin, do you have anything else to add before first does recap and move on to wrap up? No, I'm good. Okay, perfect. โอเค ก็ let's wrap up then ก็วันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ มันก็คือการทำตัว prototype ซึ่งสิ่งที่พี่สอนก็คือมีตั้งแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยน่าเชื่อถือมีผลต่อ branding แล้วก็เห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่จับต้องได้เนาะซึ่ง prototype เนี่ยเราสามารถลองผิดลองถูกได้จนกว่าเราจะพอใจเลยว่าแบบตัว final product เราจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นช่วงที่เป็น early stage มากๆสำหรับพวกเรานะคะและอย่างที่สองก็คือเรื่องของการสร้าง storytelling แล้วก็การ pitching สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเวลาที่เราจะต้องเอาไปพูดกับคณะกรรมการให้เขารู้สึกซื้อไอเดียเรารู้สึกว่าเราทีมเรามันน่าเชื่อถือน่าสนับสนุนรู้สึกว่าเรามีอะไรที่เราสามารถเหมือนซัพพอร์ตร่วมกันได้ไหมและ storytelling เนี่ยมันมีผลอย่างมากในอนาคตว่าตัวเราเองอะถ้าเราสามารถเล่าเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งอะมันอาจจะแบบพูดง่ายๆอะเราทำ presentation อะเราอยากให้คนอื่นฟังเราใช่ไหมนี่ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกว่าสินค้าเธอมันน่าซื้ออะฉันอยากได้อะทำยังไงอะสงสัยอะอยู่ไหนอะเธอคือใครอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ถ้า elements เนี่ยมันจะช่วยให้เราเหมือนเห็นภาพชัดขึ้นว่าเวลาเราจะต้องเล่าเรื่องอะหรือเราจะต้อง pitch เราต้องทำยังไงให้คณะกรรมการฟังเราทั้ง4 นาทีนะแล้วก็ใน2 วันนี้พี่ก็หวังว่าสิ่งที่ได้สอนไปในเรื่องของการตั้งโจทย์ปัญหาตัว solution รวมไปจนถึงการทำ prototype แล้วก็ pitching เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆมากๆในอีก2 อาทิตย์หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรที่สงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถส่งอีเมลมาได้ที่ hello@startwithhex.com นะคะแล้วก็หวังว่าพี่จะได้เจอพวกเราเร็วๆเสาร์อาทิตย์นี้เพราะดิฉันไปนะจ๊ะเจนก็ด้วยเลิศเจน over to you Thank you so much. I am so happy that you guys were here with us for both of the sessions. Like first said, we will be seeing you guys at the end, and we'll bring Ashwin in our backpack with us. Ashwin can't come from India, but we'll bring them in a backpack and they'll be with us in spirit. So that's perfect. But yes, just my last few words for you guys before I pass it over to Ashwin. Hopefully I'll keep it as simple as possible, but try your hardest these next 2 weeks. It's a long week, but it's for you guys to work as a team and take everything that you guys have learned in this yesterday and today and make sure you lay it out. So when you guys are seeing us in real life in Nong Khai, you can only make minor tweaks because it's going to be full day. It's going to be stressful. So you don't want to, be doing last minute things on that day. But either way, you guys are founders. You've learned all the entrepreneurial basis and thinking. You're going to create beautiful things for the world. Like we said, it's that shared value. You're creating it for tomorrow too. And yeah, everything that you guys are doing is driving impact. So there's nothing really to be stressed about, except for maybe presenting and your palms are getting sweaty, but that would probably be all. So you guys are doing great things for the world. And I think that you should really put that in your heart and be like, okay, I'm doing good things for the world. So this should be something that makes me happy and excited to share on the day and also beyond the day at the end of the month. Yeah, so that's all from me. Very proud of you guys. And I know you guys will be doing super great and excited to meet you guys in real life. Ashwin? There's not much that I can say that Jane and First haven't already covered.
So instead of saying the same thing again in a different way, I am gonna bring this to a close and I'm gonna say, if we can all switch on our cameras and take a quick photo, just like we did yesterday. This is the end of our online element. This is the last time I'm seeing you guys for this program. I hope to, do this again and again with you guys. I hope to see you again. Unfortunately, I am not traveling to Nong Khai. I have another program that I'm running that time, so I'm gonna do that. But Jane and First will see you in Nong Khai with another special guest from Hex. Yeah, shall we hint a little bit about the judge so they can know their backgrounds a bit? Nah, Okay. let's keep it a surprise. Does everyone want to know? Ashwin wants to keep it a secret. Okay, I don't think. How are we feeling first? No one ไม่ said มีใคร yes. สงสัยอ่ะ No one's Yeah. curious about it, so No one's curious. No one care. Oh, they don't care who they present to. They know they're gonna win. They know they're gonna win. Whatever it is. And I just care about Ananas's Pooh's hair care routine because I have been seeing them comb their hair, style their hair for the last 10 minutes. So all I care is about their hair care routine and how they manage those lovely locks. Beautiful locks. It's like different hairstyle every time. Make me want to bring out my one. You guys have great energy. We love it. We're so excited to meet you guys in real life. Sorry. Over to you again, Ashwin, just to close this off. Take a nice Okay. picture. Sorry, we did the X yesterday, right? Yes. So what do we do today? Happy. Tiger? Are we doing 6-7? 6-7. Nah, but that's not gonna happen on a screenshot. We're gonna have blurry hands. True, it's like so fast you can't see what's happening. Yeah. Okay. Let's You know what? If you guys want to do a 6-7, go for it. Everyone's doing a 6-7 anyway. We'll just have เริ่มเลย blurry จ้ะ pictures. Let's go. Okay, switch on your cameras if you can. Last questions. Do all speakers have to give presentations or can only some of them? Everyone has to. Everyone. So all 40 of you, all 8 teams have to give a presentation and everyone in the team has to speak. Even if it's just a little bit, everyone has to speak. Alrighty, okay. Back to 6-7 so I can take a picture. I can't. All right, keep doing it, keep doing it. There are so many of you. Ananas's duck is back. Alrighty, you know what? I can just do one hand thing. Thank you. Your balloons are coming up again, Ashwin. You know what? That's the vibe I'm going with. My balloons. Come on, do it again. Awesome. There we Thank go. you, guys. Should we do a normal smiling one too? Or are we all good? Yeah. Recording stopped. We can try smiling one, please. Okay, let's do a normal professional one, sadly. No, I'm joking. What even is professional? This is professional. Okay. Just smiling. Ready? 3, 2, 1. Perfect. Thank you guys so much. Thank you. ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันจ้าทุกคน See you on the 24th. Bye-bye. Yeah. Bye. บ๊ายบายจ้า Hope you guys enjoyed. Your weekend the rest of your weekend The little โอ้ย princess. สวยมากแม่ชอบค่ะ อีกทีสิคะอีกที เอ๊ะไว้เรามาเดินเดี๋ยว ไว้เรามาเดินไอ้ TikTok ด้วยกัน Yeah. Universe Competition Swimsuit นะคะไปค่ะ Bye-bye ค่ะ Bye-bye. ไปจ้า พอกันทีนี้ I love that. The comb is back. อาทิตย์หน้า คุณเจนไปที่นู่นเหรอครับ ใช่ค่ะ not next week next 2 weeks อ๋อ next อ๋อเจอกันพร้อมเรา เจอกัน24 ค่ะ เจอกันเด้ and Ashwin Ashwin in our backpack. Ashwin come on our Ashwin backpack. to go to หนองคาย with เจนไหมอ๋อ I'm delivering another program. Ashwin busy. Ashwin.อ๋อ โอเค doing busy good things for the world. Good things for the world. I'll be there with you in spirit. Don't worry. In spirit. Yeah.
Any question or no question? They want to dance. They want to dance. It's such good energy. We're going to get Team Ananas to do a dance off on that Oh day. yeah, should we? Oh my gosh, Ashwin, we'll send you all of them. Oh, they'll miss you, Mr. Ash. Oh, Tanatar, I'll miss you too. Oh. Where are you? I don't see you on my screen. But I'll miss you wherever you are on my screen. Oh, they're so excited. I want to be my hair by mistake. บ๊ายบายจ้าสา เอา ว โอเค goodbye see you Bye. See you at หนองคาย แอดหนองคายเจอกันนะพี่ๆที่เหลืออยู่สลีป จ้า สลีปเลทนี่คือนอนจริง ๆ ใช่ไหม ที่นี่นอนบ้าบอมาก เลย นึกว่าตามชื่อ เลย Live up แร to your ง name. Sleep. ไว้เจอกันค่ะพี่ๆพวกหนูจะไปป่วนนะคะ ได้ มา ค่ะ เลยจ้า มาเลยมาป่วนฉันด้วย เลย แล้วก็ได้เจอกันหรือเปล่า พอขึ้นปี 2 yes sir ใช่ใช่เดี๋ยวเราได้เจอกัน อืม อันนี้พี่ พี่ ถามหน่อยดีสงสัยอะคือปี จ๋า 1เราไปเรียนที่ขอนแก่นใช่ปะ ใช่ครับ แล้วเรามาเรียนหมองคายเมื่อไหร่อะ ปี 2 ปี 3 แล้วก็ปี 4 อ่า I see อืม มีพี่ EBC ไหมในนี้ น่าจะออกกันแล้วหรือเปล่า จริงเหรอ ที่อยู่คณะ เอ้ยไม่ใช่คณะสิสาขาอะไรครับ EBM กลุ่มพี่ EBA พี่รุ่นพี่ เอ้ย เขาจะ เป็น EBM EBM Data Science Data Science วิทย์คอมวิ อ๋อ ทยาการข้อมูล วิทย์ค และ อม ปัญญาประดิษฐ์ เลย ย่า หนูก็วิทย์คอม จริงเปล่า ไม่พูดเล่น เหลือใครอีก หนูวิทย์กีฬาหนูวิทย์กีฬา วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม อืม ไม่เหลือใครเปิดไมค์แล้ว ใช่ ศิลปศาสตร์นี่สาขาอะไรอ่ะ ศิลปศาสตร์น่าจะ EBM ไหมครับ อ๋อ น่าจะเป็น ใช่ EBM EBM เสียภาษา อืม EBM EBM Everyone you want to see this Yes. Oh, อุ๊ยตาย who is sleeping? Are they from the sleepless group? เลย she feel jet lag Oh, yeah jet lag. เจ็ตแลก she feel jet lag yes What did Wow. she do last night though thinking about this project เลย The stress is already here. No. Make sure she gets some sleep, okay? yeah She sleeps. yeah me too You do. You don't yes look me tired. too You're standing. I think you're fine. You're not even sitting. You have so much energy. yeah It's good. Okay. Thank you guys so much, though. We are so excited to see you. We'll say bye-bye now. Keep brushing your hair, and we'll see you. Okay. yeah Bye-bye, me ค่ะ too บ๊ายบาย me too ขอบคุณค่ะ see Bye-bye. you See บ๊าย you. บาย Bye.